ប៉ុន្តែជួបគ្នាសាជាថ្មីបាទសម្រាប់តងហើយនឹងបាទសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺមានតម្លៃពិសេសទៀតហើយក៏មានប្រូម៉ូសិនជូនបងប្អូនដែរនឹងមានតម្លៃសម្រាប់បងប្អូនដែរត្រូវការប្រភេទ smartphone សេរីណាមួយកុំភ្លេចជួយដាក់លេខទូរស័ព្ទបាននឹងទីតាំងបាទថ្ងៃនេះសង្ឃឹមថាបងប្អូនជួយសែឲ្យបានម្នាក់10មកបាទថ្ងៃនេះ iPad អស់លីងតែម្ដងបាទសូមអរគុណបងប្អូនដែលបានជួយជាវបាទទូរស័ព្ទនឹងមាញ់បន្តិចក៏សូមអរគុណបងប្អូនដែលតែងតែសែឲ្យនឹងតែងតែគ្រប់គ្រងបាទមាញ់បន្តិច smartphone ទៅដែរយកក្នុងនេះមានយក5 10ដើមជីសាច់10ដើមក្នុងអញ្ចឹងអរគុណចាមែនតើមកសម្រាប់បងបងថ្ងៃនេះមកឥឡូវខ្ញុំចូលសែខ្លួនឯងសិនមកសែខ្លួនឯងក៏សែដែរអត់មានលើកលែងទេបាទក៏សូមអរគុណបងបងជួយជិះទូរស័ព្ទនឹងមាញ់បន្តិចនឹងតែអ្នកគ្រប់គ្រងបាទជាពិសេសគឺសែរហូតតែម្ដងបាទសែរហូតបាទឥឡូវបាន review ច្រើនហើយបាទខ្ញុំបានក៏សូមអរគុណបាទពុកម៉ែបងប្អូននៅតាមបណ្ដាខេត្តបាទគឺគាត់ជួយជិះទូរស័ព្ទនឹងមាញ់បន្តិចនឹងបាទតែងតែបាទតែងតែចែករំលែកបាទនៅវីដេអូថ្មីថ្មីសម្រាប់បងបងដែលនៅតាមបណ្ដាខេត្តអត់ទេមើលឃើញអត់ទេអានេះអស់លុយហ៎បាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនមកតោះបន្តទៀតបងសម្រាប់ថ្ងៃនេះអញ្ចឹងខ្ញុំបានលេងនិយាយច្រើនហើយបាទនឹងមានតម្លៃពិសេសជូនឥឡូវបងប្អូនជួយសែម្នាក់មួយមកបងដើម្បីបានទទួលបានតម្លៃនឹងកាដូពីម៉ាញ់បន្តិចបាទថ្ងៃនេះក៏មានបាទតម្លៃល្អជូនដែរហើយនឹងមានកាដូផ្សេងផ្សេងជូនទៀតអញ្ចឹងសម្រាប់រាល់ដងបាទសម្រាប់បងបងដែលតែងតែជួយជិះទូរស័ព្ទបាទកុំភ្លេចជួយដាក់លេខទូរស័ព្ទនិងទីតាំងបាទមាញ់តិចនឹងរកតម្លៃល្អជូននឹងមានកាដូថែមជូនពិសេសបាទអញ្ចឹងទៅទៀតហើយបាទសម្រាប់ថ្ងៃនេះបាទបាទអរគុណចាអរគុណចានេះសាក់ថ្មចាអស់ថ្មទៀតនិយាយរួមអាទូរស័ព្ទវល់វាទៅអស់ថ្មបាទបាទបាទបាទតោះអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំមានប្រមាណគ្រឿងជូនទេក៏ប៉ុន្តែមានតម្លៃល្អបាទអញ្ចឹងសូមបងបងជួយឲ្យបាន5 600 view បងមក500ទៅ600 view ឯងចង់បានតែ5 600 view មកចាប់ផ្ដើមលេងហើយហើយថ្ងៃនេះអ្នកណាសែ10 view សែបាន10បងគឺថែមគេហៅថាបាទគឺថែម power bank មួយតែម្ដងឥឡូវ200ជាង view ឯង200ឲ្យបាទសួស្ដីបាទសែរួចហើយចាប់ហើយបងអ៊ីនធឺណិតបាទខ្ញុំធ្វើស៊ីអើយធ្វើស៊ីរហូតអាអ៊ីនធឺណិតចុយម៉ៃចុយម៉ៃបាទកំពុងរកអ៊ីនធឺណិតថ្មីហ៎បងមិនទាន់ណាបាទធំធំសិនណាឥឡូវ250ចុំងាប់បាទអញ្ចឹងអញ្ចឹងមិនងាប់ហ្មងអ្ហឹមអាយបងអត់យប់ឡើងគឺដកដង្ហើមធំអារឿងអ៊ីនធឺណិតហ្នឹងហ្មងរួយម៉ែដៅចុយម៉ាអងងៃបាទយ៉ាប់មែនតែនហ្មងបងប្អូនមកយ៉ាប់មែនតែនហ្មងរឿងអ៊ីនធឺណិតយ៉ាប់មែនតែនរកអីនិយាយមិនបានទេបាទគឺពិបាកនិយាយណាបាទ200ជាងយូរហើយមកបាទសែរួចហើយបងអរគុណច្រើនបាទសែរួចហើយបាទខ្ញុំមិនដឹងថាមិនខ្មិចវាទេបងពិបាកដល់បាទ SSH 80 ក្រេត A បាទចាំតិចចាំតិចចាំតិចតោះសៀនតិចសៀនតិចសៀនតិចបាទឥឡូវមកខ្ញុំលេងលឿនលឿនបាទលេងលឿនលឿន200ជាង view 300ហើយបាទអូខេបាទអរគុណចាបញ្ញាបន្តិចបាទនេះគឺបាទសុស្ដីអូនបាទគឺ grade B ក៏ប៉ុន្តែស្អាតហើយ 64G ទាំង6គ្រឿងបាទទាំង6គ្រឿងតែម្ដង 64G បាទ grade B GG សិចលេខរៀងទី101មកត្រូវការបាទដាក់លេខមានតែ6គ្រឿងជូទេបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមានកាដូពិសេសបាទគឺកាដូអីគេគឺ V30 បាទ V30 នេះខ្ញុំមានប្រហែលជាប្រមាណគ្រឿងដែរបាទប្រមាណគ្រឿងដូចជាបាទដូចជា100ជំទុះបាទជំទុះបាទមានប្រហែលជាគេហៅថាដូចជាគូសំដែរបាទគូសំបាទ A10 5G មាន Note 10 5G អត់មានទេបង8ផ្លឹសក៏មានដែរអើយបងអើយបងមកសួស្ដីបងអើយបាទ iPadiPhone 7 6 Plus ក៏មានដែរ80អត់អីទេអូនបានមិនដឹងថាមានអត់ទេគ្រាន់តែបានសិនណាគាត់ថាមានប៉ុន្តែមិនដឹងថាមានបាទប៉ុន្តែមិនដឹងថាមានអត់ទេបាទជួយសែឲ្យបាន80 40 50 view មកបាទអរគុណច្រើនបាទឥឡូវទៅទៀតបងបាទទៅទៀតហើយបាទបងលក់កុំព្យូទ័រដែរអត់អ
ọt lụ tê ôn tay mình công tơ ta mình công tơ mà chẳng mà to tơ à ba ni to bong miên phẩm mùi kêu mà phẩm mùi kêu ơi chi chi sách lấy riêng tim mà rồi mùi ba mà rồi mùi ơi chi chi sách bong mà rồi mùi và nó phẩm mùi kêu bà buôn ở biểu ơi chưa khoa trở nên ta lụ công tơ vô tay miên miên ôn miên ơi cầm xuôi chẳng bị ôn bà mà rồi mùi ba mà rồi mùi khi mà phát áo chun là bị xe tay mà đón bong hay nâng mà rồi pí ba mà rồi pí ní còn miên nằm lại special chun này ba con chan mà rồi mùi hay nâng mà rồi pí ba mà rồi mùi lọ mẹn tên bong ơi hay mà rồi pí ní còn lọ này ba hay mà rồi bay ba mà rồi bay cứ vì sao sao bạn hay ní khi nhóm clear stock iPad nhóm clear stock iPad ba bờ bong nà trời cá đã lên ba su đọc xe đọc group bảo con chan Adam 5G 450 đô la 50 đô la 460 đi Adam 5G ថ្ងៃ này mà 50 cent cọp hay thu thlai mèn tên ba tơ chăng ខ្ញុំទៅឲ្យបងមក101បាទមកលេខរៀងលេខទី1បាទ1ឲ្យបង65ដុល្លារអឺជីជីសិចបងមក2សៀដប់ឲ្យបាទអរគុណច្រើនយកយកកដោបងយកកដោអឺ F9 Plus ក៏មានដែរបាទ2ឲ្យបង65ដុល្លារអឺជីជីសិចបងអេសិច64ជី125សៀដប់ឲ្យអរគុណបានបាទអឺសែននីសាបាទបងនីសា23ហើយបាទ3ហើយ4 XMX ខ្មៅមាន256បង256លក់ឲ្យបងតែ720ដុល្លារទេ256 XMX អឺ5ឲ្យបងបាទ5 6 SX 64មាន32បងអត់មាន64ទេ6បាទបាទ101ប្រភេទបងអរគុណច្រើនកាយឆាយអូនមួយបាទល្អស្អាតទេបងល្អស្អាតជូនបាទមួយសៀរួយហើយបងបាទបងច័ន្ទអាលឹតលឿនបាទពីរយកមួយយកពណ៌សមកណាពណ៌សឲ្យខ្មៅបងឲ្យអូបាទពណ៌ស្វាយអូយស្អាតពណ៌ស្វាយអូយដល់កបានស្វាយបាទពីរតាមលេខរៀងបាទអសរ4 8បាទ8បងបាទហ្វាយក៏អត់មានដែរបាទសៀរ10ឲ្យអរគុណច្រើនមកចាំមើលជេសិច2018ស្អែកអូនបាទដងតុងស្នែអូនស្អែកបងដាក់អាយណាយកចំហើយហើយដូចជានៅកោះកុងអាជេសិច2018ហ្នឹងស្អែកវេលុយមកបាទអញ្ចឹង9បាទ9ទៅហើយរត់ទេរត់ជួយសៀរបងមួយផងរត់បាទ F8 ក៏មានដែរ F8 ថ្ងៃនេះលក់ឲ្យតែ165និងមានឆ្នាំងសាកកាស1សេតមានការធានា175ជួយដាក់លេខមកស៊ីម2ទៀតបាទ93ឲ្យបងបាទ3ឲ្យដាក់ពណ៌សជូនណានៅសខ្មៅទាំង3 9អាយកសអាយកសវិញយកអញ្ចឹងអូននេះយកខ្មៅបាទនីត្រាបាទយកខ្មៅបាទអូននេះយកសណាយកសនឹងឌីឌីឌីម៉ូបាទ9 10អញ្ចឹងសល់តែ2គ្រឿងទេបាទអរគុណយ៉ាងសម្រាប់បងបងជួយជីអូទូរស័ព្ទនឹងម៉ាញ់ទៅជូនពរបងប្អូនពុកម៉ែបងប្អូនរស់ស៊ីមានបានលក់ដូរកាក់កោបាទទទួលទានបាទអរគុណយ៉ាងលេខ5បាទលេខ5អឺគេហៅថាលេខ102 70ដុល្លារក្រេតអេបាទបងដងតុងហេតុអីបានខ្ញុំដឹងពីព្រោះជេសិច2018មានតែបងមួយទេដែលយកហើយតម្លៃបងដឹងហើយ75ដុល្លារដល់អត់មានទេបាទលេខលេខទី2មក500ជាងហើយសៀមកសៀមកសៀមកសៀមកទុកអីទុកឲ្យស្អុយអីសៀមកសៀមកយក power bank សៀបាទ9អាសន្ទុះ1វិញ70ដុល្លារបងដាក់70រៀលខ្ញុំយល់ហើយ3ចុយរត់នឹងចូលមកមើលមកអញ្ចឹង4 5 6 3 M8 វិញបង M8 Plus ក៏មានដែរបងចាំទីបងរៀបបាទ M8 210 S6A ក៏មានដែរបាទ9អ3 4ចុយមកយក iPhone វិញអកាបាទមើលអានេះ9អឺ4 5តំទោសអានខលោត6លឿនតិចមក7 8ធ្វើស៊ីរហូតមកអាអ៊ីនធឺណិតណា8 9 6យកខ្មៅមួយអើដល់កខ្មៅខ្មៅខ្មៅអាអ៊ីនធឺណិតណា
บ่าโอเคปีนี้ไอ้บ้านปีนี้ไอ้มาอุ้ยโอเคปรามบ่อยปรามบุญบ่าดอกจังซอปีเครื่องออกคุณจ้าบ้านจังไงนี้สมออกคุณบ้องมองจ้าเหม็นเต้นบ้านไงนี้คือขยมเมียนดำไหลอ๋อเหม็นเต้นมาสำหรับบ้องมองไหนช่วยชิวตู่ซับแล้วขยมสมได้ไอแพดบ่าไอแพดสมโตบ่าสมโตสมโตสมโตบ่าเตอร์ห้อยจังคือไอแพดแอร์บ่ามาร้อยมาไพ่บ่มใบจีบ้านมาร้อยไพ่บ่มใบจีนี่คือปลาซิมบ่บ่าปลาซิมบ่าจีเซ็ตหกสิบบุญจีบ่าโยมวยบ้องโปรดละเลยบ่าเซียนดับรามกรุ๊กอ๋อให้บ่าคุณจ้าให้แผมเอาอยู่นะแผมเอาอยู่จ้าดึมาเอาอยู่อ่ะแผมเอาจริงอยู่ได้อินเทอร์เน็ตแอร์ดึบ่าต้อ102 102อดบ้านได้เด้บ่าคือได้ iPad Air 128 GB Airborne บ้านตะไหลละบ่าสนายแต่อูนจับจิตจับกระดาษเด้จังจ้าในมุกไว้ปลายอยู่เอาไปละบ้านจังไอ้ญาติดาทา Airborneខ្ញុំដាក់ air ចឹងបង128បងដឹងហើយណាបាទតម្លៃអត់មានប្រែព្រោះទេអា air នេះលក់មិនដែរចេះចំណាញ់ក៏ប៉ុន្តែប្រើ sim បងប្រើ sim មកខ្ញុំសរសេរ sim រៀនបាទ sim បាទ sim បងប្អូនយល់ហើយ sim ហើយនឹង wifi ហ្នឹងយល់ហើយបាទតោះបងលក់ជូនតែ150ទេ1បាទ2បាទ3ស្អាត grade A បង4បាទ5ស្អាតក្រេត A បង6ស្អាតមកបាទ6 7 128ស្អាតមែនតើ8ស្អាតទៅបងស្អាតបាទ9ចុយ103ណាយកបានទេបាទ9នេះ103ទេបងអានេះគឺដាក់អត់មានលេខទេបាទ9 10អត់យកទេ128 G ឬក៏យកដាក់លេខឲ្យហើយបាទផ្ដល់ជូនតែ150ដុល្លារទេបាទ10អត់យកបោះចោលបាទអញ្ចឹងទៅទៀតហើយ iPad Air អឺសុំទោសបាទ mini អឺប្រភេទ iPad 128អឺ 64G បង iPad គេហៅថា Air 2បាទ Air 2តទេតែ 64G ទេបង 64G បាទយកមួយហើយអូអរគុណបងជូនពរបងបាទបងបងអរគុណបងបាទអរគុណបាទអរគុណសេរួយហើយបាទអរគុណច្រើនអញ្ចឹងទៅហើយបងបាទជីសេងមិញ102ពីណាខ្លះបងអើយពីណាខ្លះមិនក៏ដាក់លេខមកអូនដាក់លេខដល់បានអូនដាក់លេខមកដល់បានព្រោះនៅសល់ពីដើមទៀតបាទចង់បានតែអត់មានលុយអរគុណច្រើនបាទជួយសេឲ្យមួយមកជួយសេឲ្យមួយមកបាទអញ្ចឹង Air 2នឹងយ៉ាងម៉េចបាទចាំបន្តិច 64G តម្លៃបាទតម្លៃក្រេត A បងណាខ្ញុំដាក់ Wi-Fi បាទក្រេត A បងអត់និយាយក្រេត B ជូនទេខ្ញុំធ្លាប់ដៃទេបាទលក់ A ជូនហ្មងបាទខ្ញុំលក់ A ក្រេត A ជូនហ្មងអត់លក់ក្រេត B ជូនទេក្រេត A ដែរហ្មងបាទមកបងផ្ដល់ជូនប្រហែល165ក្រេត A បង1ស្អាតបងស្អាតស្អាត2បាទ G6 អាមេរិកកូរ៉េបងកូរ៉េបាទ Nova 3E 125 135បាទ3 HMX មានបង HMX បាទតម្លៃល្អ HMX 256បាទ256លក់ឲ្យបងតែ720ទេ4 A516 មានបាទ5 6ចុយគួយយ៉ាងហោមកអា7ចុយបាទឡាយមើលឡាយចុះមកស្រួលអឺកុំឲ្យពិបាកបាទ7ចេះមកបងស្រួល7អឺ8អើបើចឹងស្រួលទេគេ8បោះឃើញហើយ165អូខេបានទៅលើបានទៅលើគូគូបាទ9អូខេអង្គុយចឹងមកបងស្រួលបើលើកាមេរ៉ាបន្តិចបងលើឡើងសម្រោះឡើងសម្រោះបាទមិនតាន់ណាទៅណាលើកាមេរ៉ាបន្តិចបងកុំឲ្យវាពិបាកមើលលើចឹងពិបាកហត់ហ្មងឥឡូវបាទ10ណៃស្រួលមើលចេះស្រួលមើលបាទ10អូខេបាទតតតតឡើយលឿនបាទបានទេបាទអរគុណចាន F9 Plus X យកទៅយកអូខេបាន V50 មក V50 ដាក់ V50 ឲ្យមួយហ្មងបាទលេងចឹងហ្មងស្រួលកុំឲ្យអាអ្នកឡាយហត់ហត់ចុយម៉ែហត់អើយយំយប់ស្រីឡើងចង់អាពូម៉ាក់ឌឺទៀតបាទអន្តរាឌឺទៀតហ្នឹងឯងលៀនពងកហ្អីវាគ្មានលក់បានមួយគ្រឿងនេះវាថាឯងនឹងថាដល់អានឹងមើលឡាយហ្មងអាមើលតើ
mà vì chất bạc hàng mua tiếp bông ôn những thiếm vì hai của mọi việc lang trang vậy ba lời nà đấy bông ơi đấng ơi đấng à vì hà sắp bông vô lũ ai đập bay rồi mà phây mà bay rồi mà phây hả ấy cái bông hả hả ba to ba ông cô dân mạnh ba ok ok ba ba mà đôi học của môi vi ha miên vi ha bây giờ mà phê chạm mưa rồi mà ngày nâng khang mấy khang là lượt tộc mà anh cô mì ba tao ấy tao dạ mà nghe rồi ba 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 lấy cái nhóm nhóm lùi thấu mấy tên mà chân cái nhóm vậy hay vậy chết vi xam sắp lơ cái nhóm ai tại pram kriêng tì pram kriêng đó mà rồi bây đã toàn đã mình toàn ở đây nhóm vậy hay vậy chết nhóm lùi ai tập pram kriêng tì phần tay đã toàn đã mình toàn nhóm đó này vì sao sắp lơ nơi lơ đại cái nhóm mà miên pram kriêng mà bà cái nhóm ơi tại bọn complain chia bẹ mi đi ta ta tới ơi tới mà bà pram kriêng mà tới ơi mà rồi bay bà tới mà rồi bay đại chân mó em ơi ba ôi bọn bọn tu sản nam ơ ba ơi bọn bọn ở thầm đây mà anh tích nẹ khác người ta chơi bà mẹ nếp bọn thiệt bất biển chân mên bà ăn miên ấy bông khoản hà cá bất bạn miền ấy đây cả thiệt bất tận phần năng đấy bông ơi mà cầm lẹp hai cái này mò mò ô bông ba mà mò lu ai đang mà đợi bẩm bảy đấy đại toàn ba vì xem sắp plus buôn chi mà đợi mà thấy bẩm bảy chi mẹ nè mỏi bẩm bảy ở đây miền mà đợi bẩm bảy đấy ngay đi cho mà lay long liêm liêm bông mà lay long vì xem sắp lơ môi dân pram kêu ai lừa lan mui ba mò ba bông à ai đang phai chi miên buôn này ha buôn học pi ba bay ba chi sẽ kẹt e on kẹt e đã lấy mà nơi tập mai mà nếu do bỏ mai ok đã lấy mà nơi tập do bỏ ai bỏ ai phỏng đã lấy cái do bàn lắm mà ba bỏ mai giờ sẽ cái mui buôn ba bị giặt thì vá ba khảo clay ơi khảo clay oplitilio trời mai ạ ở tinh tủ sao ấy mơ khao ai miên bà hông ở ẩn nà nghe nó bọn mình nà sợi phó mơ một tí mơ ba pi nè ơ chan hê mui rọt hai pi và chi xích mấy nhà nơi cần lãi kịch mấy nai bọn đo cả lãi ẩn đăng ấy ôn mà đo cả lãi ẩn nà ẩn đăng ấy bạc bây có mơ chưa khao bọn có mơ chưa khao buồn click xe đi ô thế ơi ai nhà lãi nhà đang click ở đây bọn ạ đang ở lang lượt tóc cho mà khao là hai câu thế ôi bọn ơi bọn ôi lỡ ở mà này tập bài kia lên Facebook anh không mà kê bọn ơi bọn ôn nhầm dậy chơi ấy còn khăn ra bọn em mẹ này thịt bất kỳ chăng đấy mà ở đây bọn ở đây chật lõ ta buồn nó tập lơ miên bọn nó tập lơ bọn mua ở trên ở sở văn tê ở nà sở văn nà lai chăng chứ là miên bọn mà buồn phải em bông mui ba mà rồi bà cách vô anh lụm rồi bà vây ọt áo ấy buồn thương ọt lụm ấy anh át tục ấy kia chân ngồi buồn buồn đấy bà mui bà xong mưa khẳng mục ôi nó nên bông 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 bà sát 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 ọt miên ọt sát đấy ọt sát đã lụ chún đi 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 tả nia chún bà pram kriêng ok ở con cha mà pram ở linh ba like thì khảo clay là hai rồi ok bong ơi bong bong ạp ôn bong chăng mơ nè like ơi đỡ có cũng đi cũng đi cũng đi ấy đi sẽ đi chẳng tiếc đấy ba mà đợi bay ní từ lại lo tích tham mà tinh sai đó ở đấy chế miền lên bàn ao ở lên ao gì ừ thấy cái nông thục phẹ mình cô lấy đã lấy cái đã ơi mà cô chỉ môi năng đi ơ si âm lớp nôn bấy nôn bấy miên bà nôn bấy miên cha mơ ngay đi cả lo đây bà tay hay bông lấy riêng anh chàng đồng chai chú sở vẹn mà chú sở vẹn là lấy lo mà chú sở vẹn chú sở vẹn mà chú sở vẹn mà rồi buồn mà rồi buồn chú sở vẹn em bay sang pi bỏ tay chi sách chất sắp ok đã lên bán mua ok iPad miên nhằm tích ớt bà đón đi bông bạch bà đón đi nè mẹ bay nãy giờ bay ớt lũ ơi đã cái sắp ấy bay tập phía em của bán này giờ bay phở
ở lúa đấy bông có bao nhiêu mua bà vô mua xong na mà chạm tích vì giam tập lỡ ơi bông ấy sắp tận chân à bê cái đá lên mình còn mình phổm lại toàn toàn cái tờ bê hô hai tăng mà vô nó cái lãnh thật đá lên hay mà khăn mang nhật tích mang nhật tích ở đằng ấy sao ở đằng ấy sao mà ơi bà múc nè luôn nó đã ABC bay của bông à chè tha món chè tha món ăn mẹ ở đây ôn là toàn thật mình tí ôn còn chơi làm dây ca bất ba mà đôi buôn ở đây bay sang pi ha pram lưu tí môi ba lịch đừng khát ba chiều du hai ok ok ở con cha mà phụ muốn chân pa là plus ai mà nơi sẽ lại lịch pram ôn là bon nghiệp trăm hai ấy ở bạn có thể lại lịch pram thằng sẽ lại lịch pram hai ấy nè ôn là sai plus cái đã tới nè bà cùng sang đúng chất bà ở con cha ở ban đấy bon rồi học pram hai bà lại đó đó ai can đây là mười bộ vừa thay ai cút trời non kia à là ôm phổ mới cho anh cho ai cái mưa nghe ở đây mà sai được ba này mà bay bà sai mẹ tên mà sai là bong buồn bà tóc nhung về chẳng miệng cối bong buồn sai là bong buồn pram mà bà mui ba camera ở chỗ ba hàm tích mà mẹ nè ôn ơi mẹ camera chú ba ta à internet đang view mình chú ba bumpa mà bấm bay ba complete bong ơi mau bay về lôi tới chế sạch plus ok mau buồn ôn ơi bong toàn người bị đe cho ôn công khăn mau buồn ôn nè ba mau buồn mà nhom ban ót bong là chi sạch đẹp e bà ban ôn ban mà xe đôi hơi mà bong ở khuôn gian mà nhom chui xe bong bật đỏ son ở đây đi xe ngày nay các bạn này chào mình vô rồi hàng plan của pung sao phần nào bạn mui từ mi mui ba giật nghe khỏi anh từ rồi pi mò pi ơi mỗi buôn ok ba chân ba này na ba chân bay bay hai buôn ba em buôn plơ miên miên ớt sai từ đó lại miên ôn pram nó sao là muối phẩm muối nôn buôn à miên bong bay ở xa phẩm pơ ba phẩm bay ba chết tại tha bay cái bong mà vú ở tê bong à phật tê nhỏ phật tê bong còn vậy còn vậy còn vậy tham anh tích phật ở tê na cái mưa nghe nồng lai bong ở tê vừa phật vậy đang phật ba nè phật cái bong ở toàn màn thì bài cho bong lai vô mong vậy thoáng bổm buôn hay xe luôn ai chứ bổm buôn ra từ ra mới bánh ngon bổm buôn internet slow bong đăng đăng đài internet đang slow trong là bao wifi bổm buôn đọc ắt vô mà rồi buôn ba to tới tiết all con chan chi từ ven mà chăm tích oh my god hả này ba chân tới lấy bàn to ba sầm lấp ngày ni ơi mày ơi mày nè nè đi ba tụ chi ban bong ban chất sấp ơi iPad nè bạn ta ta bạn ban chẳng tới tiết bong iPad anh mà anh vô iPad đang mở ngoan mà thật nè vô anh cho mình mở vô iPad đang mở cho đàn cho hãy đo iPad mà anh đặt này kia bên ba mở iPad đặt cho khổ ba đi iPad tiết đây bong iPad Air 2 Air 2 bong Air 2 64 chi bà miên mùi bà tinh tóc pi mát bà mùl bà lai khôi lai xua nâng ai bong dậy tới thử bà ở con chán bà nào dụng bò lo bong iPad bong á bà iPad bà ta ơi bong ở con chán anh đi tóc nâng tia kê ơ cái bong ơi chơi vô mau tư vô mà phở tư mình đang đặt lai dân đi vậy tư bà mà rồi học ram đang thả lai chẳng cái bong ba rồi học ram air thu ba bong bong vô iPad đang cọt lấy con mới cọt lấy con môi bà cọt lấy con môi bà học buôn bong học buôn học buôn học sập buôn chi bà tới quay tới mò ok bong sát bà bong xong mà nè lai bằng to miên cho tiệt ăn bong lụ bằng to miên ôn miên làm gì nghe tiệt mà nôi cũng buôn phải mời đập pi bong là lại đập bay rồi ha bay rồi học tế vì sao sắp nhau mình man ớt man ôn man mà e thu ok ở con chán bà cơm cơm nâng đã lên mà xa hết ở đây
bà ở con bong này ban à ban ha kim cứng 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 bong cứng cứng bà to thế tiết nhóm đại iPhone 6 bong mà trời mà iPhone rất khát mà ăn khát là mày mày anh đấy mày nẹp ở đây anh đấy từ món đó mà đợi pram bong mà đợi pram bong này giờ iPhone 6 ngay đi lọ bong nhóm chọc lăng mền tên món bong ở đây mình đấy bà iPhone 6 bong tay cái bong chi 6 mình sang ăn ăn mình đây nốt bằng bảy pi rồi đọc mà đi đi ní đôi một đôi lọp qua xong lại hiện xong lại mới đôi sạch sát thầy sát mến thầy sát lại môi em muốn pro pi ở học bong pi ở học mà thầy sát men thế này pi đôi học bong pi đôi học tỏ pi đôi học bong mà tỏ pi đôi học mà rồi pram mà bài tập là em muốn pro pi đôi học mà bằng giang nhom vô bà hơi nhom vô mà chồng bằng giang chơi kia chứ ở bằng giang chơi kia iPad đây ok bằng giang vô chẳng đại con mũi này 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 bằng giang này bà học buồn tỏ tới tiệt mũi cái đẹp ê bông nhưng thang cái đẹp ê cái đẹp đó mà pi bà này iPhone 6 đọc vào mũi chi bây bà iPhone 6 đọc vào mũi chi bông buồn cái đẹp ê bông nè bà iPad cái đẹp ê Samsung ọt miên pram và chi iPhone 6 đọc vào mũi chi cái đẹp ê xa tàn non tạp bát thập riêng đi vào mũi ê phải ăn đọc vào mũi miền bà xem phê group hơi xem pháp lịch đoàn ngay tại mình toàn đây ngay thì buồn bà lôi ok cho iPad mũi bong đi khe bong chui đã lên mũi bong bà ai xa tục ở nhóm lên ai phong lên bà ai sạch tục ở nhóm lên ấy cái áo nè à có tham ấy à đất ai sạch nước mang đây tham mấy bong chui phèm tí mơ ba bong à sụp phèm mình cô ba này nhóm tóc ấy bong này ba hè cùng ơi con tinh tóc nhóm miền lôi tóc mu mụ một cát pi mai mùi trầm cầm bông pi gần la học ba ở đấy cái mai thay sai đã tẹt to mà ba pi ba bàn mùi bong ôi ở quần bong ọc con mà bạn mùi hỏi mà ọc con mùi và mùi pram pi nó ba sĩ ở miền đây bỏng s h a f m a m pram bay và nhà ti bỏng pram buồn pi nẹ hỏi pram buồn đây bỏng bà pram buồn mà bà song thu thi bà pram buồn top sầm rạch ọt và tới tiết đắng lụa ấy đây là thao thao lụa chào ọ mó việc chẳng chụp một à tôi sao mình tiết anh đấy thoáng mà bà mà chẳng chụp một viết đâu bằng lụa hỏi lay long chào chun bằng ôn muốn ông bà mà ấy pram bị con đập pram mà miên buồn kêu mùi bà chẳng na tụm lọt lê mình đai ở bàn sao rồi tận nạn đã lê mà chẳng mà lại ai nâng bà iPad mà anh e thu bong học tập buồn chi bà pi bà nốt nào bạn miền tây bong mà xe đôi hai chi sách bà môn tình sách bong ok sách chi sách ok ba này bong một thi bà làm pi bà bằng chan ma này bong làm chuẩn anh nhà anh toàn giấy phong hoa mà đôi của mui lụa học món sai em bay tình ở đó ê phải ăn đập phải ăn sai bằng bay thì tình là nào ban lụa ơi lụa thẩm lạp món nè mùi ê phèm pi bon đọc pram sát pi sát tầng ơ tầng cái chọn tầng non tầng tua tầng ấy tầng cái đẹp ê bây bà buôn bà vô mùi bà ná sát sai bằng bây tinh nạ ban lô ơi pi bà bon ở bình lộc bà e thu tiết ớt miên e thu miên bông đã lên bông bà e thu miền pi rồi học pram ở lứa năng bay buồn bà xong mưa nôn bay buồn ôi ok bà sạch lên một bài sạch lên màn này ôn một bài lăng giờ chi sạch lên màn pram bà làm sao mà đam điên bỏ mũi ô bà làm sao pi pram pi ya tru pa si ma ma ni bong wifi pram bay bong chong man na ta to men loi te bong okun man chui share 5 6 mo ngai 5 bak loi ngai 4 ngai 5 bak loi ok
សុកស្មាតសុកស្មាតត្រូវហើយបងអត់អីទេមកជួបខ្ញុំបាទខ្ញុំមានកដោអនុសាវរីយ៍បាទបើមាត់ឲ្យមួយបាទ8បាទខាងក្រោយបងខាងក្រោយបាទយកមួយអរគុណចាំ9បងសិតតែស្អាតស្អាតទេណាអត់ស្ទើទេណាខ្ញុំនិយាយឲ្យនិយាយទៀតបាទ9បាទ10អស់ហើយទៅសល់មួយដើមគត់បាទ106អរគុណចាំតែបងបានជួយជៀវអឺអីគេ08អឺបងតារាដាក់លេខខ້ອຍពន្លឺពន្លឺពេជ្រតារាជួយដាក់លេខម្សានទៀតបាទចូលចិត្តមើលបង live តែមិនតាន់អឺអីគេមិនតាន់ត្រូវចិត្តអូខេអូខេវាមិនដែរមិនត្រង់ត្រូវចិត្តទេតិចទៀតដាក់ឲ្យត្រូវតែម្ដងបាទអរគុណមុនសារាយបងយកអីគេបងយកអាហ្នឹងមែនបាទហើយគាត់យកអានេះហើយរិតអញ្ចឹងអូខេអរគុណបាទអញ្ចឹងអស់ហើយសម្រាប់ model នេះបាទខ្ញុំអូយខ្ញុំធុញធ្ងន់ណាស់ទៅបាទបាទមកលក់ណាតិញតិញអត់ទៅបាទបាទនេះខ្ញុំដាក់លេងនេះបងហើយ33ដុល្លារបងបញ្ញាតិច33ដុល្លារជូសិច100ស្អីក៏យកអស់ហើយជូ9ហ៎អឺ RG ស្ដាងទូស្អាតបាទនៅ908អត់បានទេបងមកកាយគេឲ្យបងអាខូចទេបងសិចផ្លាស់មានបងសិចផ្លាស់មាន Air 2ក៏មានដែរ Air 2អឺបាទ Wi-Fi បាទសូមមើល Mini 4បានយកមកបងអើយพลิกស្រួលមកលេងហ្គេមលេងបាននឹង iPad បាន33ដុល្លារទេបងត្រូវការដាក់លេងមក33បាទអញ្ចឹងខ្ញុំមាន2គ្រឿងនេះទៀតមកខ្ញុំលក់ធូរថ្លៃតែម្ដងខ្ជិលហត់បាទនេះធូរថ្លៃទេបងអឺ X415 មានស្កេនកញ្ចៅដៃបាទមានស្កេនកញ្ចៅដៃតម្លៃលក់ខ្សែជាងនោម8ក៏មានដែរបាទចោះលឿនអត់ចោះលឿនទេមកពីអ្នកលក់អីបងមកពីអ្នកលក់ទេបងអើយបងឯងគិតថាចោះលឿនខុសហើយអ្នកខ្លះគេលក់ថ្លៃនៅថ្លៃហ្នឹងមិនតិចលក់ថោកទេអញ្ចឹងបងប្អូនមើលថាចោះលឿនការពិតមិនមែនចោះលឿនទេមកវាលក់ថោកបងអត់តន់ស្គាល់ខ្ញុំទេបាទបើខ្ញុំខាតប្រមាណក៏ខ្ញុំលក់ដែរបាទចិត្តខ្ញុំមកហើយឲ្យស្គាល់មិនទេច្បាស់ទោះខាតប្រមាណខ្ញុំលក់ដែរខ្ញុំអត់គិតទេបងខ្ញុំគិតថាលុយរកបានទៀតទេខ្ញុំយកលុយហ្នឹងមកខ្ញុំទិញអីផ្សេងទៀតយកមកចំណេញបើខ្ញុំគួយគិតថាខាតខ្ញុំមិនបាច់រស់ស៊ីទេបងខ្ញុំសុខគិតខាតបាទ45-50មកបាទបងអាស្អែកខ្ញុំទៅយក V30 108អូខេបងអាស៊ីថាអរគុណដល់ស៊ីថានៅកំពង់សោមនៅណាណាបាទថ្ងៃ28 Adobe 5G មកដើមទុកឲ្យអាស្អាតផងអូនអរគុណច្រើនបង200អត់បានទេ210បង CK Go 210កាត់លេខគាត់មួយនោះ8ដាក់210 200ទិញមិនបានទេបើបានក៏អត់ស្អាតដែរបាទអញ្ចឹង2ហើយបងបាទខ្ញុំរាប់តែ3ទេបងបាទ33យក1អូខេបាន1បាទ2ដាក់នូន8លក់ទេបងចាំបន្តិច3បាទ4 5 6 40 50ដាក់40 50លេខ72បាទ83បាទ9បាទ10អស់ណាអេអត់ទេបងអេ 5G Air 2 128មានចាំបន្តិចមាន2គ្រឿងខ្ញុំរកយកមកនិយាយឲ្យបងឯងតែញហ្មងបាទខ្ញុំមាន3គ្រឿងបងយូយលេចផងដាក់គេលើអញអើយបាទ Air 2បាទយក iPad Air 2មក Air 2 081មួយទៀតដាក់លេខគាត់បាទនេះក្រោមក្រោមអីគេហ្នឹងក្រោមលើដាក់ក្រោមខុសបាទមកបាទឥឡូវ Air 128G បាទ G4 លេងហ្គេមបានអត់ថ្ងៃ2យកមានបាទមក iPad បាទអញ្ចឹងហ្មងលក់អញ្ចឹងហ្មងមក iPad អានេះប្រភេទនេះបងបាទអញ្ចឹងហ្មងបងដាក់ទុំទុំនេះអញ្ចឹងបាទអត់បាយទេបងអានេះស្រោមស្បែកបងមិនបាច់បារម្ភទេស្រោមវាគឺងាយបងឲ្យកូនលេងបាទឲ្យកូនលេងមកសរីមិនបាច់គិតថាបាយទេធានាជូនបងធានាជូនបាទយ៉ាក់ដល់បាយទូរស័ព្ទអញអានេះទូរស័ព្ទតិចអើយលេងច្រើនដល់បាទបាយអត់បាយបងណាបាទដាក់អត់បាយទេបងបាទខ្ញុំដាក់សិនមិនទំហឹងមិនទំហឹងហើយអត់បាយទេនៅស្អាតល្អទាំងអស់បងកុំឲ្យតែទល់កញ្ចក់ទាំងកញ្ចក់វាបែកបាទត្រឹមតែខ្នងស្បែកល្អបងអើយកលាស់ខ្ញុំឲ្យកលាស់នេះបាទកលាស់បើមកសរៃណាបាទទៅហើយបាទ200បង
ធ្លាក់បាយទូរស័ព្ទឯងណាអើយចៃម៉ាអើយតកមកវល់តែចូលលេងច្រើនចឹងម៉ែណាបាយទូរស័ព្ទនេះ iPhone X នេះ iPhone X ហ៎មកលួចចំណាញ់5មៀល5មៀលបាយទូរស័ព្ទ5 600ហ្នឹងងាប់បណ្ដោយឲ្យបងប្អូនសងម្នាក់ដល់5មៀលចំណាញ់ហ៎មកខេសងដល់មួយរៀលក៏ចំណាញ់ណាបាទ1000អ្នក1000ដុល្លារជួយសងម្នាក់មួយរៀលលេងស៊ីអីមើលបាទអញ្ចឹង iPad Air 2នេះបាទខ្ញុំសូមអសារទៀតបងគឺលេខរៀងទី100ម៉ែណាមិញណានេះម៉ែណាលេខម៉ាន100ម៉ាន A 516 108ហ៎100ម៉ានបាទទៅហើយបងអត់បានអានខមមិនបងសុំទោសសុំទោសសុំទោសហ៎107បាន107បងអើយសុំទោសសុំទោសអត់បានខមមិនបាន107បងជួច្រើនពេកលេងច្រើនណាអើយបាទអរគុណចាស់មក X មាន X4.5 បង X4.5 Air 2ក៏មានដែរបងអាលេងសោណាអ្នកទិញឃើញខ្លាចបាទទៅឲ្យបង F8 Plus មានកាត់លេខ F8 Plus 1មានបាទអរគុណចាស់បង F8 Plus មកទូរស័ព្ទខ្ញុំបានហើយបងបាននៅបានហើយបាទបានព្រើទៅបាទខ្ញុំចូលចិត្តមើលបងតើអត់មានលុយទិញទេតែឯងឡាយតើអ្នកអត់មានលុយទិញអើយដែលលេងនេះបងអាទៀតសាយ Air 2បាទ Air 2 128G បាទបាទនេះ Wi-Fi បងណាបាទហើយនឹងមានខេសមានអីមកជាមួយខ្ញុំឲ្យដុំសាកមួយបងខ្ញុំឲ្យដុំសាកមួយទៅល្អណាបាទអញ្ចឹងបាទតម្លៃបងតម្លៃហ្មងបាទអើយបងអើយបងអរគុណចានបងអត់មានស៊ីមទេ XR មាន XR បងយកតម្លៃល្អបាទ XR ធូរថ្លៃទេលក់ឲ្យតែ500ថ្ងៃនេះម៉ែអញណា500មកបាទខ្ញុំនិយាយបើលើសលប់ឬក៏ជ្រុលពាក្យពេចណាបាទសូមកុំស្ដាប់បោះចោលបាទពេលខ្លះយើងតោះតែលេងអញ្ចឹងមកកាន់គេមើលបាទនិយាយត្រឹមត្រូវពេលគេអត់មើលទេបងអធិស្ឋានបាទ Air 2 128 185បាទយ៉ាប់ហើយខ្ទេចហើយ iPad អត់អីទេបងបងលួបានមកឆាតអត់តបអធិស្ឋានផេកហ្វូនអែររើបងផេកហ្វូនអែររើឯងបាទបងមានចិត្តសុភាមានធ្វើមិនបងអត់អីទេអូនបាទ185ដុល្លារទេលើកទី1បាទលើកទី2អត់បាយទេបងហើយអាវ៉ាន់នេះថ្មីទៀតហើយវ៉ាន់នេះថ្មីបងណាបើមិនថ្មីខ្ញុំលក់ជូននេះខ្ញុំនិយាយ99លើ99លើកទី3បាទលើកទី3ហ៎បងបាទទៅលេខបន្តបាទបោកចង់អ្នកតិចបាទអឹមស៊ីលើបអរគុណច្រើនបានឌឺត្រឹមត្រូវបាទជីសេះល្អប្រាទេបងល្អប្រាបាទបាទហាងបងឡងខ្ញុំសែ5គ្រប់ហើយអរគុណច្រើន8 3 4បាទ5 100បាទ100បាទបាទអរគុណច្រើនពីអូអរគុណចាននៅសាមួយទេបងនៅសាមួយ KPT ហ្នឹងកំពុងធំត្រូវឯងបងមកកំពុងធំបាទអរគុណដូចបាទដូចជាបងអាធីនីបាទបងធីនីនេះពិតជាអ្នកដេញថ្លៃពិតជាអ្នកដេញថ្លៃមែនអាទី1គឺគាត់ដាក់លេខរៀងទី2គឺគាត់ដាក់ model បាទហើយទី3គឺគាត់ដាក់ដល់តា G ទៀតហើយគាត់សរសេរថាយកហើយគាត់ដាក់លេខទូរស័ព្ទលេខទូរស័ព្ទអីគាត់ដាក់ទីតាំងទៀតញុំថែមជូន power bank ជូនបងមួយថែមជូន power bank ទៅធីនីនេះមួយបាទហើយរើសអាថ្មីជូនមួយទៀតអរគុណធីនីដែលបានបាទដែលបានជួយបាទជួយបាទជួយសហការបាទខ្ញុំចូលចិត្តមើលបងបងឡាយអរគុណច្រើន S7 95ដុល្លារអញ្ចឹងអស់ត្រឹមបងរតនាអីបាទអស់ត្រឹមរងរតនាអូ iPad បងធីនីអរគុណច្រើនបាទអស់ហើយបាទអញ្ចឹង3នេះលីងឲ្យឈប់ដាក់លេខបាទឈប់ដាក់អត់មានទៀតទេអត់មានទៀតទេបងអរគុណច្រើនបាទបច្ចៈជូន iPad នេះគឺថ្មី 100% អត់មានស្ទើរក៉ប៉ិតបែកបាក់ទេចំពោះស្រោមគឺស្មែកនឹងថែមជូនគេហៅថាបាទឆ្នាំងសាក់មួយទៀតបាទអរគុណច្រើនបងខ្ញុំយកមួយអីគេអីគេផេតប្រាប់ខ្ញុំហើយអីគេអត់ដឹងគាត់ថាម៉េចបាទខ្ញុំសែន12គ្រុបបាទអរគុណច្រើន iPhone 5មានទេបាទឥឡូវទៅបន្តបងអើយបាទខ្ញុំដាក់ iPhone ខ្ញុំដាក់សំទោសខ្ញុំដាក់ Note 8មកស្រក់ទឹកងាត់ហ៎Note 8បាទនេះ Note 8នេះគឺ grade A បាទខ្មៅលើកទី1បាទធីនីនេះពិតជាអ្នកដេញថ្លៃពិតប្រកបរបស់គេមែនបាទអ្នកច្បាស់លាស់អ្នកធ្វើការ
អ្នកដឹងពីការដេញថ្លៃអ្នកយល់ពី page មិនតិចច្បាស់តែម្ដង2បាទ credit A 2ណាមើលឲ្យនេះ credit A ឃើញគេ say A បាទ3 credit A បង3បាទពងអាចដូរបានបងពងអាចដូរបាន7 plus មានបង7 plus 7 plus 128G គាត់ឲ្យបង320ទេ4បាទ Samsung Tab មាន115 S7 95បាទ note note 8 ដូរយក S10 S10 មានណា400បងអាចថែម200ដុល្លារ5អញ្ចឹង5នេះស្អាតទាំង5 carat A ទាំង5 note 8ខ្ញុំនិយាយហើយនិយាយទៀតឲ្យលឿនឡើងមកប្រញាប់ឡើងមកបងសម្រួលយ៉ាងម៉េចបងជាមួយនឹង Eon អូន S10 Plus 430 S10 5G 450 460បាទហើយ420ឲ្យបាទខ្ញុំយក V3 ខ្ញុំមានឆ្នាំងសាកហើយកាសអត់ទេបងព្រោះខ្ញុំនៅពេញទេបងមួយថែម power bank ឲ្យខ្ញុំអត់ខ្ញុំយកមែនសែយកអូខេលោកមួយបាទអូខេបងមង្គលមិនបាច់និយាយច្រើនទេនាំហត់ទេឲ្យបាទនៅត្បូងឃ្មុំអរគុណចា៎នេះអ្នកត្បូងឃ្មុំឯងចេញចេញមកត្រូវហ្មងបងសែ12គ្រប់បាទអរគុណដែរបងមានទូរស័ព្ទបាទប្រើក៏យ៉ៅដៃអត់បងហើយនឹង scan មុខអូយអូនឯអូនឥឡូវហ្នឹងអាចិត្តវិរហ្នឹងក៏មានស្កាក់យ៉ៅដៃ scan មុខដែរនេះហើយមិនក៏មិនទិញកញ្ញៅដៃ scan មុខ IPS 68 RAM 464អាស្អីគេ mobile ហ្គេម mobile លេងហ្នឹងក៏បានអា PUBG mobile អាហ្គេមរੂអាហ្គេមស្អីអាស្អីស្អីស្អីស្អីហ្នឹងបានទាំងអស់កាមេរ៉ា2 scan មុខ scan អីអើយចិត្តវិរមិនអាចនិយាយច្រើនមិនបាច់ប្រូគេទេគេដឹងហ្មងចិត្តវិរគេដឹងឲ្យយកជីសិចអូនជីសិចជំរឿនល្អសម្រាប់បងប្អូនបាទជីសិចសម្រាប់បងប្អូនបាទតោះ note 8មិនអាចនិយាយច្រើនណាស់ហ្នឹង note 8ទៅឲ្យបើមាស note 8ខ្ញុំមានតែ5គ្រឿងទេពណ៌អាចដូរបានមាញ់តិចមានច្រើនប៉ុន្តែអាចដូរបានណាពណ៌បាទទៅឲ្យបងបាទបងខ្ញុំទិញ4គ្រឿងហើយប្រើល្អមែនណាអូយអរគុណច្រើនបាទអញ្ចឹងទៅលេខរៀងទីប៉ុន្មានមែន107 108បាទ108បើមាសបងអានេះ grade A ហ៎បងអត់យកអា grade B មកលុំលុំលេងមួយណា grade A បើមាសបាទអត់មាននិយាយលេងមួយម៉ាញ់ទេម៉ាញ់តិចមែនមែនគឺមែនលេងគឺលេងបាទ S6 S8 មានបង S8 ចាំតិចខ្ញុំដាក់ឲ្យលើបាទខ្ញុំដាក់នេះមួយខ្ញុំចាប់ផ្ដើមដែរមួយបាទខ្ញុំចាប់ផ្ដើមរើសអា model ដែលត្រូវ line ឲ្យ23ណា note 8 អូ grade A នៅភ្នំពេញអូខេ4ណែយកពណ៌សបងស្អាតម៉ាស្អាតហើយចិត្តទៅវា5ចំ CM លើហ្នឹងទិញច្រើនមែនបង6បាទ grade A ចុយម៉ាស់1បាន1បាទជីសេញនៅតាកែវអូខេយកអាស្អាតហ្នឹងបងណាអស់ហើយ102អញ្ចឹងជំរាបបងប្អូន102អស់ឈប់ដាក់នៅសល់101ម្ដងបាទសល់101ម្ដង grade B 65បង65តោះ note 8ខ្មៅអឺអូខេ2ណា A 8ចុងបើបងប្រហែលគាត់ថាម៉េច A 8ដល់8បានមើលអត់បងបើបើមិនលក់ឲ្យបានមើលក៏អត់ចិត្តដែរអូយបងអើយអេ8ដល់8ហ្នឹងអត់អីទេខ្ញុំឲ្យបងតេមកខ្ញុំមកលេខខ្ញុំ098 4561 076 9 83ដងថាខ្ញុំរត់ទុកឲ្យបងហើយប៉ុន្តែពេលខ្លះក្រុមការងារវាអត់បានខលទៅបងដាក់លេខបានថាបងអត់ទាន់ទិញបងថាថ្ងៃប្រហែលមិនមកទិញបងតាំងវ៉ែននេះបាទម៉ួយសំណប់មាញ់បន្តិចតាលេងមើលរហូតហ្នឹងបាទនៅអត់ដងអូខេនៅសល់មួយគ្រឿងពីរគ្រឿងទៀតអត់អីទេបាទ note 8យកមួយទៀតឯងសំណាងអូខេ grade A បាទហ្នឹងដុល្លារលក់ទូរស័ព្ទអញដុល្លារលក់ទូរស័ព្ទយកដែរអញអស់អស់អស់អស់ធំអស់ធំរ៉ាមីបាទមុំរ៉ាមីអស់ធំរ៉ាមីបាទសែ15គ្រប់អរគុណច្រើនអរគុណច្រើនបាទអរគុណច្រើនស្អីទៅដែរអញបាទខ្ញុំនៅតាកែវសែ15គ្រប់អរគុណបាទបើបានលើទៅណាម៉ាញ់បន្តិចនិយាយតិចណាបងប្អូនបងប្អូនខ្ញុំនិយាយចេញពីបេះដូងខ្ញុំបើកបេះដូងឲ្យមើលនេះបេះដូងអាឃើញអត់បាទខ្ញុំចង់និយាយប្រាប់បងប្អូនថាបើឃើញម៉ាញ់បន្តិចតាមផ្លូវ
ឬក៏បានឃើញកន្លែងហូបកាហ្វេកន្លែងហូបគុយទាវឬក៏ជួបតាមផ្លូវបងប្អូនជួយរាក់ទាក់មួយម៉ាត់មកម៉ាញ់តិចអាយដលម៉ាញ់តិចបាទអាចបើអាចខ្ញុំសូមថតមួយបើខ្ញុំទៅណេបងសូមថតមួយថ្ងៃមួយខ្ញុំថតខ្ញុំបង្ហោះក្នុងផេកថាថ្ងៃនេះបានជួបអតិជនឈ្មោះនេះឬក៏បងប្រុសឈ្មោះនេះខ្ញុំថេកថេកគាត់ទៀតថេកគាត់ក្នុងផេកបាទថេកថតជាមួយនឹងបងប្រុសឈ្មោះនេះបាទអរគុណសម្រាប់ការគាំទ្របាទអញ្ចឹងឃើញរាប់អានគ្នាទៅបងបាទរាប់អានខ្ញុំទៅបាទមានការអីបងសួរទៅចង្ការខ្ញុំចាំអត់អស់ទេបាទ 1K ជាងនេះខ្ញុំអត់ចាំបងទេចឹងបងឃើញជួយប្រាប់ទៅថាឈ្មោះនេះជួយមើលជួយអីបាទខ្ញុំទិញអីវ៉ាន់ផ្ញើមកនៅសៀមរាបផ្ញើឲ្យរត់ថាផ្ញើឲ្យបងអាសិតហ្វាយល្ងាចមិញហ្នឹងយកមកស្នាមអេក្រង់មកឆ្នូតបាទខ្ញុំសូមដោអាផ្សេងបានអត់បានបងបងធីតាបានបងតែបើបងយកព្រោះអាហ្នឹងវាបាទវាតិចតិចទេនៅខាងក្រោមអត់អីទេបងធីតាបើបងយកចោះជូន $10សិតហ្វាយហ្នឹងបាននៅសល់តែម្ដងហ្នឹងទេបាទនៅ8 grade A បាទអស់ត្រឹមអីគេនឹងគ្រឿងសំណងអីបងគ្រឿងសំណងយកដែរចុំចុំណាខមកអូអូយខមកនឹងយកបងអើយខមកទៅអីអរិទ្ធបាទឃើញតែរុនសិតបាទខ្ញុំយកជីសិចអរគុណណាបងនៅសល់មួយបាទខ្ញុំចង់និយាយថាជំពាក់បងសិនថ្ងៃទី3វេលុយអើអត់អីទេថ្ងៃប្រហែលថ្ងៃទៅស្អែកតាក់តងមកថ្ងៃណាថ្ងៃទៅមិនខ្វល់ទេអត់អីទេបងឯងខ្ញុំជួយបងបាទអរគុណបាទបងមើលបងរាល់ថ្ងៃអរគុណចឹងបើបានឃើញម៉ាញ់តិចឲ្យជួយបងណាបងជួយអើយចាញ់លីអូអើយចាញ់នេះលើអញបាទតោះឥឡូវខ្ញុំចាប់ផ្ដើមលេងសើចជាមួយហើយខ្ញុំចាប់ផ្ដើមទៅហើយបាទខ្ញុំទៅហើយបងបាទខ្ញុំស្រឡាញ់ទៅទៅទិញកន្លែងបងហើយបាទអរគុណច្រើនបាទទៅហើយលេខរៀងទី101នេះគឺ V50 បាទ V50 នេះស្អាតទេបងខ្ញុំអធិស្ឋានបងសុំទោសមិញប្រាប់តម្លៃខុស330បង330បាទ330ដុល្លារបាទបត់ខ្មែរបាទអរគុណច្រើនបងមកខ្ញុំចង់បាន iPad តែអត់តបខ្ញុំសោះបងអើយអធិស្ឋានបងបាទបងបងតាន់គីមហុងបាទបងគីមហុងសុំទោសប្រហែលតកោគាត់ឈ្មោះខ្ញុំអានខុសបងគីមហុងប្អូនអត់បានតបវាសាឆាតប្អូនហ្នឹង error បងខមកហ្មងមកបាទតោះតើហើយបង1បាទអើជីនៅសៀមរាបកុសលបានទេអូនអត់អីទេបាទ F8 បងបាទអញ្ចឹងលេខ2 F8 ខ្ញុំដាក់ទៅលើបាទខ្ញុំទៅទិញកន្លែងបង2គ្រឿងឲ្យល្អប្រើអរគុណចាំបាទ2បងលេខ2បាទទៅឲ្យបងលេខ2នេះនៅ8បាទជីសិចប្រើឆាប់ក្ដៅដាក់សរមបងដាក់សរមបាទលេខ2បងលេខ2 300ក្រេត A បង330បាទនៅ8នៅ9បាទនៅ9 F9 ផ្លើមានបង265បាទអត់បានទេបាទ A3 អត់មានទេបង S7 9ជាងហ្មង97បាន Note 8ដូរយក S10 Plus ថែមប្រហែលជា200បន្តិចបងមកតើហើយ V50 យកបាទក្រេត A បងអំពើល្អបាទជួយមួយមកបាទជួយសាវមួយមកបាទខ្ញុំអត់ទូបង Note 10 Plus អត់មានទេបងអាបងត្រូវការធ្វើការអត់បងបងត្រូវការអ្នកធ្វើការអត់អូពងត្រូវការផងអូនឈ្មោះអីអូនកាត់ចិត្តបែបណាមើលសុំមើលមកកាត់ចិត្តបែបណាតិចសិនបាទខ្ញុំសុំទោសបងខ្ញុំពិតជាត្រូវការបុគ្គលិកមែនតើ100ជាងអ្នកអញបងប្រុសនេះ Facebook គាត់នេះបាទហើយ Facebook សើចក់បរិយាងងអើយហើយ Facebook មិនទេនេះមើលសុំមើលមុខតិចអូយ Facebook សើខ្មៅងឹតអត់មាន profile មានអីចឹងអូន profile មានហ្នឹងហើយធ្វើការមិនអីហ្នឹងបងប្រុសអើយបងឲ្យដឹងរូបបងមួយណាមើលអត់ដែរអត់ឃើញបាទត្រូវការខ្ញុំត្រូវការបុគ្គលិកបងប៉ុន្តែអត់តន់ទេបាទបងជួយបង្ហាញពីផិនភាកឲ្យបានច្បាស់បន្តិចបងព្រោះការងារខ្ញុំគឺការងារត្រូវការគឺចិត្តជូរលិធីខ្លាំងបងទំនុកចិត្តបាទខ្ញុំយកជីសិចមួយអរគុណច្រើនបងលេខទី2អនធ្លាប់យូខ្លាំងមកអើយទៅណាអស់អើយបងបងបាទមកអានេះថ្លៃបន្តិចបង340លេខ3 340អត់មានទេបងអធិស្ឋានយកជីសិចមួយបងវិតបាទដាក់លេខ1បាទបងស៊ីនត្រូវការធ្វើការដែរមើលចូលមើលប្រហ្វាសិនធ្វើការនៅណាចេះពីមុនមកអីចាអូខេបាទឥឡូវនេះគឺមានតនេអ្នកគេហៅថាអ្នកខលបាទតនេអ្នកខលបងត្រូវការអ្នកខលតាក់ទងភ្នียว
bà vẽ pon gì luôn thì sập trong thời ca này ấy dạ bà xích lơ học số buôn chi miền bà xích lơ học số buôn chi mà đòi sai pram bong anh ấy lụa đã bay đòi sai thế bong bay đòi sai bà này lụa bong ấy dạ này lụa này lụa này lụa thời ca nỉ ri bà lấy buôn mà lấy buôn ấy có kẹt e đây bong bà kẹt e bà phải chun ai từ là pi rồi mà pay bà chi phó ខ្ញុំយក G4 មួយថ្ងៃទី2ចាំវេលុយឲ្យបាទបានអូនអត់អីទេប្រាក់ខែប្រមាណដែរបងប្រាក់ខែអត់បញ្ហាសំខាន់ធ្វើការកើតបាទខ្ញុំចង់ធ្វើការដែរអីយ៉ារតនាអូខេសំខាន់ធ្វើការកើតខតតងភ្នៀវត្រូវការនារី2នាក់បរោះម្នាក់បាទ256បាទ H+ អត់បានទេបងឲ្យ400ជាងបាទវិរៈបងអត់បានទេបងបងបានតែ64ទេ200 380នេះបាទ220លេខ4បាទអញ្ចឹងទៅទៀតហើយលេខ5ក៏អត់ត្រូវដែរ V50 អត់ទេបាទលេខ V30 បាទ S10 បាទបងអានេះ S10 plus បងបាទលេខ12 S10 plus នេះខ្ញុំលក់ធូរថ្លៃទេសម្រាប់បងត្រូវការអត់ទូបង iPhone 128នេះពោស័តផ្ញើមកព្រឹកម៉ោងប្រហែលបងអឺពោស័តអើបងនឹងដូចឆ្លាប់តិញបងតិញព្រលឹមឡើងដល់ទេបងព្រលឹមឡើងដល់ទេបងអឺពោស័ត carry express បាទ3420ជូន420បងអឺ S10 plus បង S10 plus S10 plus 420លក់ខាតចោលបាទខាងខ្ញុំបងអឺខ្ញុំខាងខបងអូអ្នកខាងខមកយកលេខអ្នកខាងខមួយដិតកត់ស្អែកគេដាក់សម្ភារទៅជាប់បាទបងខ្ញុំអ្នកជំនាញផ្នែកលក់និងទីផ្សាររយៈពេល3ឆ្នាំអីយ៉ាបាទត្រូវការស្រីស្រីបងអើយបាទមើលប្រុសមកខ្ញុំចង់ធ្វើការដែរបងប្រុសអូខេគ្រប់យ៉ាងមកស្អីគេគ្រប់យ៉ាងនេះបាទចូលមើលគ្រប់យ៉ាងមួយសិនបាទអាច Gen TV ក្នុងเพจមួយតិចមកក៏បានដែរបាទ2នេះបងនេះម៉ួយតាបាទ2ឲ្យបងបាទតោះ3បាទ4យកអត់បងនៅស្អាត A10 grade A បង grade A បាទ5បានតែ5ទេ104នៅសៀមរាបបានបងបានខ្ញុំនិយាយថាបានទេតាបងតោះ A10 5G បាទ A10 5G បងតម្លៃល្អ A10 5G នេះខ្ញុំផ្ដល់ជូនបងពិសេសតែម្ដងបងបាទ A10 5G បង460ដុល្លារទេ460បាទ V10 ដូចយក V30 មកសិនមកស្រួលនិយាយគ្នា460ប្រើបានអត់អីប្រើបានអត់មិននិយាយចឹងលក់អងៃទៅប្រើការតាអូននៅសេមបើកោះកុងផ្ញើទៅវិញហើយអូនកោះកុងផ្ញើទៅនៅដិតបងខ្ញុំអត់បានទេហើយខ្ញុំទិញមួយបងមួយហើយតែចង់ទិញមួយទៀតអូខេបានអូនបានដល់បងសួរអត់ឆ្លើយចាំទិញបងចាំទិញបងសួរអត់ឆ្លើយជួយដាក់លេខសួរអត់ឆ្លើយជួយដាក់លេខបាទ iPad បាទតោះទៅធ្លាក់ view មែនតើហ្នឹងបង400អឺបាទ460ទេបាទ460បាទ Nova 5G S10 A ប្រើល្អណាស់បងហើយនៅស្អាតអូខេអរគុណច្រើន gaming game 1បាទនៅ8នៅពណ៌ខ្មៅម្ដងទៀតបងបាទ220ដុល្លារ100ស្តាក់លេខ13លេខ13 220បាទ Huawei P10 Plus អត់មានទេ M9 Plus 26បាទ220បាទលេខ4ក៏មានហើយនឹងលេខ13ក៏មានដែរបាទចង់ធ្វើការត្រូវការបាទបងអត់អីទេបាទសួស្តីបងម៉ាញ់តិចខ្ញុំស្រឡាញ់ iPhone 8 Plus ពណ៌សតែខ្ញុំអត់ទាន់មានលុយទេតែរងចាំជួយសែឲ្យបងចូលគ្រប់អរគុណបងត្រីចាំប្អូនជួយបាទជួយបងត្រីដាក់លេខមួយឲ្យក៏បានដែរអរគុណច្រើនបងយក G4 មួយអរគុណច្រើនថ្ងៃ2បាទរៀបចំឲ្យតោះ2 3បាទ8 Plus 256អត់មានទេបងបងវិរៈខ្ញុំស្គាល់ហើយបាទគ្រាន់តែឃើញរូបតាតបងកញ្ញូខ្ញុំស្គាល់ហ្មងបាទមិនមែនស្គាល់ធម្មតាស្គាល់ច្បាស់ទៀតណាម៉ួយបាទបាទនេះ S10 បងលេខ9បាទ S10 Plus មិនមែនជី1ទេបាទ iPad 12.9អត់មានទេ
356 ទេបងមាន256តែវាថ្លៃបាទបងបងយកខ្ញុំគិតឲ្យបង430 S6 មានអត់យក1 75 ដុល្លារអីដាក់ឧខឹងទៀតHS Max មានបាទបងប្អូនជួយខមមកផងបាទខលឯកអត់មួយបាទអញ្ចឹងអានេះតម្លៃ390ទេបាទជំពាក់សិនថ្ងៃទី5វេលុយឲ្យបានចាំនិយាយគ្នាតាមក្រោយបាទនេះលុយឲ្យបង400 380បាទបងប្រុសម្នាក់នោះគាត់ចង់បាន Note 8ហើយខ្ញុំក៏ Time 60អត់បានទេអូនអើយ Time 60អត់បានទេបាទ Subscribe បងយកងាកមិញហ្នឹងខ្ញុំសុំដូរយក Motorola វិញ Motorola វាអត់មានបងបាទតោះ2 3បាទខ្ញុំចង់បានពេលព្រឹកបាទស្អែកប្រេកតូចអរគុណអរគុណច្រើន4 5 3 ឲ្យ8អត់យកបាទ Note 8ទៅដៃលេខ10បាទលេខ10នេះទៅឲ្យបង220ដុល្លារបាទ220 grade A លេខ10មកបាទរកសិចផ្លឹសអស់លីងអាសិចផ្លឹសមានតាសិចផ្លឹសខ្ញុំមានបងមិនថាអត់មានចុះមកឯងខ្វះអីអាសិចផ្លឹសគៀអញ្ចឹងអូនដាក់លេខ1ស្អែកយើងតាក់តងទៅចង់ធ្វើការអ្នកខបានអូនបានដាក់ CV មកបរោះចូលក្នុង Facebook បាទដាក់ CV មកបរោះចូលក្នុង Page មកបាទ2 Adobe 5G តម្លៃប៉ុន្មានដាក់ Silent ណា Adobe 5G 408បង408ខ្ញុំដាក់មិញអឺ460សំទោសបាទ2 3បាទលុយតែនេះTK Pro Dom TK ទិញរហូតសោះតែអត់លុយទិញ4បាទសេរួយហើយបាទបាន5តែអត់បានស្គាល់ទេបាទអរគុណតែយក 1A បាទអីគេបងគាត់ថាបងខឹងអត់បងយក grade A អីគេសេរឲ្យបងលេមិនអីទេខឹងខឹងដល់ហ្នឹងបាទដាប់អត់បងខ្ញុំមានតែ200សិនបងបានអត់អើយលុយលោកទៅមួយទេបាញ់តិចមានលុយសងអីទេបាទទៅហើយ 3S7 កាត់លេខ1មាន95បាញ់តិចមានលុយសងអីទេបងរបៀបនឹងដាច់ខ្យល់បាទ S10 បងមានមកទៀតហើយលេខ20 308ត្រូវការលុយដែរហ្នឹងបងអើយ308បាទ A5 A7 16 A5 A7 អូខេដាក់ A5 16សិន A5 16អឺ A នេះតម្លៃល្អមកមកតម្លៃល្អជូនណានេះ A7 អញទៅណាអូននេះអូននេះអូននេះអូននេះមក A7 16បង A7 16 100ម៉ានមែនដិត19ណា110ហ៎បាទ110បង110មកបាទ A7 16បង110លក់តែ70ដុល្លារទេបង110 2 A8 ផ្លើមានបង210បាទសិចអេក៏មានដែរបងសិចអេ145 M8 Plus 210បាទដាក់ iPhone ម្ដងទៅដាក់ iPhone អីអត់មានទេសិចអេ105 105 125 64បាទលេខ14មុនហ្នឹងបងមួយខែប្រហែលខែក្រោយយកមួយអត់អីទេបងបានសិច Plus 285 320 iPhone 8 Plus ពណ៌ខ្មៅ8 Plus ពណ៌ខ្មៅលក់ឲ្យដល់308 309ទេបង308 309បានអីខ្លះ full set អូនដាក់មកបាទអញ្ចឹងយកអត់70បាទដាក់លេខបាទដាក់លេខតោះ iPad Pro អត់មានទេបាទតោះទៅឯង70អត់យកទេ A7 2016បាទខ្ញុំជួយសៀម20ហើយបងអរគុណច្រើនបងសំឡាញ់ចិត្តប្អូនបាទឥឡូវខ្ញុំដាក់ថោកថោកហ្មងមកស្ងាត់ពេកបាទនេះJ3 2017បាទលក់តែ45ទេបាទ45បងប្រុសហ្នឹងក៏ជួយទិញហ្មងបាទ45បាទបានបងផឹកឡើងតាក់តងទៅណាបងណាបាទតោះ45 J3 2017 45ទៅដល់ណាកន្លែងនៅ City Mall បង City Mall បាទ8 Plus សុំមើលទីអត់បានយក iPhone មកទេបងប៉ុន្តែលក់ឲ្យថោកទេបងណាលក់ដូចខ្ញុំប្រាប់ចឹងបាទ308ទេសិចអេ125អា Samsung 9 9អីបង
Samsung A9 210 ở miền đi bọn tỏ tới ấy lúc ai ta sai 5 đi bà bị lửa mua tiết nâng lăng lửa tóc ấy nâng ý vậy bạc chú sách sai sắp đà la chú sách sai sắp đà la hay nâng ảnh ít xam sắp rìa đi bà xam sắp rìa sai sắp bà mọi ta đã ơi chì đã chun thử nóng phổ bà bong xông lực chương ở khu hồn tích bong bà nhận lịch bong ở đây ăn lửa cái ôn ở khuôn mạc ra khuôn mạc ra bà Samsung em muốn phép với iPhone 6 bà còn miền ai phép hay bong bong pro hả nhưng khi lấy bong hơi có bàn tay và bà tệ tốt như mình tên bong bà vì Samsung ở bay nóng lụa mán lụa ai cái sắp bong cái sắp bà bong nhóm trong thuê ca nâng hình hay lụa đại chiến muốn tiết bong ơi đã TV mau tại thầm phía cho cái đăng ngay bà 35 đô la bà nè sầm rạch mê sợi đấy bông mê nhóm bụng đê chứ bông thông được nó lên mà pay bay đôi pet add up bông add up bay đôi pet nè bay đôi pet bà xích cọt mưa cửa đẹp ê cọt vô bà bay đôi pet bà ní xam pram bay đôi pet phẩm bảy plus ai phẩm bảy plus pi ha phẩm mối ở miền tây bong ở đài miền bảy plus pi ha phẩm mối đấy ai phẩm bảy plus miền đã học bốn nhưng mà đội phẩm bảy bay đôi pet em đọc cho sàn ok chơi nhóm đại này chun bong mùi nhá bà ta đấy bay đôi pet ok lên mà pay chun bong bài châu đã ok đã bong à chắc nhóm vô ở vi xam sập lơ hai bong nơi gần line on bong complete bong mùi lụa hơi từ KTV ơi bạn bài phật món bạn mà em ba complete bong mùi lụa hơi từ KTV on cứ đăng tay mà em món bong chung xảy ra anh nha bồn hồ hướng lấy lụa vua châu ra ok nâng bồn lại nữa ba tao tới tiết bong tới tiết bà chi pho đang ấy bong sầm lành bà mang được tích tại để xe complete mà chất hai sầm nhẹ hai chồng là gì chứ sọc nàng ở con tràn ôi sập bốn chữ bà cho từ tiệt bong từ tiệt bà bong từ sai bong ai phòng bốn là miên bong miên mà xan buồn rồi chết đây bong buồn rồi chết chun bà bong ở đây lụa ai môi mà nè bà lụa ai môi tao học sập bìa thế bà học sập là bố ơi đập môi đập môi thay mà ăn đập môi miên thế bong mẹ đập môi pro bà mở lại cái nhóm đạp vi sam đi ai môi chết lên mà nói đập môi vi sam plus tao buồn nam chưa tục bà vi sam plus đi nhóm miên buồn nam điện thoại bong na đây mình toàn tính cái lấy mà mơ vi sam plan đi từ đài nhé ba mà đói bầm bảy tê mà đói đập mùi mà đói bầm bảy đạn lên mà đói đập bầm bảy mà đạn lên tô sam mà đói đập mùi mà nhau miên buôn tê phải chạy chun ba sai pram xong mơ tính ba mà lượng tp lượng TP hay bỏ lượng TP 2 và lượng TP 7 lượng TP 7 lượng TP 4 mà sao chẳng ớt sao mà đá mới bỏ sao bị đám lượng TP 5 chỉ sẽ ớt nơi nơi bỏ lượng TP 5 bạn đã lấy ớt đấy thở đấy ăn dở trong ăn dở, ó chậm. Bà chi sách cầm yên này. Bà chắc nhom mà nơi xa mà đợi đập pì. Bà này cứ học sập bún chi bỏ, iPhone 6 học sập bún chi. Đại miên nằm lại thu lại mệt tên hai con mình đặt man ra nơi xa vẫn đứng đấy. Bà học sập bún chi này bỏ nhom miên tại pram cường chủ đề sách học sập bún chi. Sách học sập bún chi mà đòi đập pi và xe đập vào đục hái và do chi sách mùi ở khuôn mông.
ba lai ấy ở khơi tụ sắp vô visa mỗi bong TK đã lên em ba đọc mỗi có miền này bong 60 đô la mà ní lụ ai bong tài 90 đô la tê 90 đô la 111 mảnh 108 bong 108 ô lịch đã bị cái lòm đồng đồng nè nam mình định 111 lịch đã bong ó ó đã ở đây nóng chưa nóng chưa nâng miền này mà đói đọc môi trong tốt à mà đói bấy phép đạp hai chun mong vốn nhưng mà mong vốn là phổng đã đây đang ba mà đói đọc môi bông ba mà đói đọc môi mà đói bầm bấy bông ba mà đói bầm bấy mà chun bôi bông mẹ tệ chun can tài tràn mà bà ở con dây để xây lên ngầm nại dây để xây đôi chì nơi xin liệp thở ấn em phẩm bốn phép cái đẹp em miên sai bong lật chi khám mạng mấy cái bong ở chi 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 khám mạng miên chất ta biết bong nô phẩm bốn bay đôi sang bay đôi sai và chắc mà đôi phẩm bay mà lấy đọc mùi chắc mà đôi à, mà đôi đọc lấy đọc mà đôi đọc mùi và mà đôi đọc pi mà đôi đọc pi mà đôi đọc pi là lụ ai thu thế bong ở đây từ lại mà nè cái gì vậy ba nốt bằng bốn mà phép bong hai ấy à phai thi ăn miên thế mà rồi đọc môi mình phép bong hai sạch plơ sạch plơ miên rồi phai bảy bong bay đôi sam ba mỏ bong này ở miên pram kêu mong ba học số bốn chi iphone sách đặt cái sập đặt lá thế mà x bong học số bốn chi miên bốn rồi ha bốn rồi chất sạn à sam sập không vô ai ca đã lên nữa ní sam sập đã lên nữa ai ca đã lên đã lên iPad miên khưởng ớt miên bò miên mà nhóm nơi thay vô iPad đó là ớt đó lên bóng hơi chứa sài bà S7 ớt nơi ớt cây dập chiêng là la bóng S9 pi rồi đọc bà chẳng pi hơi bà tí bầy bà sai tràn vi xam sập ok tí buồn tí pram bạn hỏi vì sao sắp lớp bóng sát cái đẹp ê đem buôn mà đôi mà phay bằng bầy pram cái gì ở cho tế bóng chân tay hay iPad mà đôi phay mấy chi mà đôi đâm mà phay dặn mấy hai bóng ảnh miên dưỡng ở bọc hai môn nụ ô chọc dưỡng hai bóng bọc nâng mà nẹ lại bọc nâng cột đăng luôn khâu hai khi nhóm có chia sai cột này nhưng mình ai cột về lôi ai phong cột cột xong về lôi ai bên mà cắt xong về lôi dương vinh mong mà ở khuôn cọt đáy bà cắt chun po tha cầm ai chụp nhẹ bọc đôi dương thiệt bà sọc hôi sùng rồi em bè đất cắt lên bà vì sao sắp nhầm cho nhầm cho này cả đâu mà cho mà bỏng xích cho môi ok ở khuôn tràn cái sắp ý là ở thay thế bó nè mân thay thế cái sắp là đó chun mãi thì cứ ở thay thêm rồi Grad A ok on ở cốt bơ mình em mình vô mó ấy bong à chất bong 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 à chất lo nè ở cốt trang ba bọc dạng mấy bong chui bạp bong hô pin vậy ấy bong ơi vậy đã dừng cha ở trong lực tê ba capet nhom sờ bài chân nơi pin để khơi cọt cài luôn tập anh nắng nhom trong man lôi cọt tê bong nhom phải tham bạch nha lôi nhom tê lũ ban phải mỏi ha do phải mỏi ha nắng do từ chai cho mũi mật phải nắng ha sắp sau tập ram rồi chai mình giúp ông mà đợi ha sau bay đợi ha cọt trong với lôi ở tầng ốc hay lôi khai khỏi ấy cọt chạm cọt xong với nhom thay nhom mật do tê bây hai nó tục cho bữa nay phòng trái vô lôi đứng tỏi mà anh đây bong mình vô lôi dân tiền và có bàn tay tiêu bẩm hot cọt nhẹ khôn cọt bọ cái đài bên bà cọt về lôi khi nhóm bạn bây rồi để là bên bà nhóm khác lại nhóm ăn vậy đi bây giờ là nó nhóm ắt đang là cọt về phòng vừa cọt tay mắt rồi nhóm vô này
bữa nay còn xe nhiều mình xe xong tôi dương ai dương mà play bà hay gọi đi bà ở con trang bà chun poi có hai chim nữa lỏ vì nè ở con trang mỏng iPhone thích dùng mùi ok bà chun poi có khai chim nữa lỏ mà còn sai cục mặt phẹt cá bớt iPhone bấm bảy miên bằng iPhone bấm bảy pi ham bấm môi bấm bong gió lu oi tai ba bấm bảy pi ham bấm môi lu oi bấm má này bay rồi đọc được lá cho ba nhập bẹ bấm phay được lá sân ở đây đấy ban niên xì nẹt ở con chán ba không bao có bay được ban đây ba do iPhone môi bằng Pro Win ba ban on kim do S7 môi cay được ram được lá anh do tần à và mình tính cũng là chạp ở đám từ lơ môi môi hơi và ở khuôn bóng xoay là bạn chùi chiếu hay dùng bản plus pi cài pram bay đôi mà thấy iPhone 6 ok bạn đã lên mà bạn chẳng ta tiết rồi mà sẽ bị đó nè bạn ấy mà bóng do trong lúc ta hai pram để chú xích pi pon là của môi hai pram chu bằng bảy vòng chu bằng bảy lựa thao chu bằng ba liên mà đợi bằng ấy cái mà đợi đậm môi ok con iPhone 6 xin lại cho môi điện con chân bằng xin lại chẳng iPhone 6 đấy cứ hỏi thầm bằng xin lại nữa và cái gì vậy ba chú thọ tại miền ban ấy thầm tại iPhone đó mà nó phải hiểu con chân mà ba hay năng sạch plus miền on mà rồi xài pram ai đau phai chi buồn rồi ha buồn rồi không hả mình chẳng ai phải ăn đau bằng muối ai bơ đau bằng muối bon ai sạch tha nè sạch cha nè nè không nhom và hai mà ngay hơi nhom lúa ai thì chất sắp rồi là tê bà kinh muốn hai bà đam thi khê ở con giáp pro đam thi khê ở con bà bon miền mà nấu chất thoa nè bà ở con chân ta cái bon bà bóng khó một nhóm chân à bóng ớt khó một nhóm vinh ớt khó một nhóm chân mai vít mai vít nâng là nà đây tham bán nẹ đây nẹ còn nơi xiêm riêng nâng còn thư ca nâng một đông tật ni tật khó đoàn hai chị của phong ở mơ lái gần tham bán ở US Amrit bó L.A. hay nâng giật A được như thế tinh dùng bẹp bàn men bàn đã bỏ phần tay nhưng ai cần tinh tối thế nhưng mà thời mình lôi ai cho bẹp tràn thế bàn chẳng và phết một đề ní nhầm lộ thu lái vi xam sắp bỏ vi xam sắp thòm nà thế ấp lơ hết bỏ nữa ba vi xam sắp thòm nà thế ba sạch lơ miền sạch ấp lơ miền thế miền sạch lơ ba S7 A ăn miên thế bong iPhone bấm bấy bong thời ca miên bong iPhone bấm bấy lúc ai đập pi ở học pi ở chợ thế bong anh ấy lúc ai tai mà rồi là thế bong vi sam sắp nhau miên bay cái đường bong na thời ca đã A phải ăn nằm pơ chợ sập ram là sẽ lấy dụng môi chuẩn bị sam sắp đã lấy bong mà miên học buôn này đã vi sam sắp lâm rồi bấy miên bong credit A ba là không đánh sai chân thế ba còn bảy plus mà rồi phanh bảy ăn miên thế bò ba nè lại do sam sập nắng đạn lên nè mình đã thả ao chưa nè ba tay tay vừa to ôi nắng nà này thế bò chưa lụa món khởi anh chỉ có ba món và cho nhâm tư nhâm tư vừa to mà đôi chỉ ba F bằng bốn, cái gì đâu, Note bằng bốn, ôi mồi mồi, miên phía trên em đọc file chi Note bằng bảy, lấy cái nhom, mẹ thật, ba là iPad tiếp đây không, iPad Air mà đợi mà phay bằng bảy chi, miên môi tiếp đây, đo chun bằng iPad Air, mà đợi đọc pi bằng nó có cho mọi đọc pi được, mai kì. Ok, iPhone 6 có đó. Bà thì rất mong cho ấy bằng
บองนึกไอ้กาหนูไอ้กาได้ย่อยเกโอ้หนูไอ้กา30เหรียญนะอูนกดเลยหนูไอ้กา311ยกบองคืนบองอันนี้ญาติដាក់ទៀតហើយบ้านนั้นแต่ไลค์แต่ด้ายเด้บ้อง150ปะแต่มันดังไลค์เอ้ยบ้าแอร์วอนบ้องแอร์วอนบ้องแอร์วอน128 150ภาษีมาบ้องอันนั้นแม่น Wi-Fi ดิบ่าอกุญจาน 6S บ้อง105 6S 105 64G 125บ่าจังอันนี้ลูกออยตา120เด้บ่าปัญญาติបាទបងខ្ញុំយកមួយនៅភ្នំពេញណាគេចេះកញ្ញាផ្កាកំផ្លោកឈ្មោះចម្លាយកន្លែងដល់អញសិចអេសមានអូនសិចអេសប្រាប់ឲ្យអូនណាសិចអេសលូឲ្យតែ105ទេស្អាតតែម្ដងហើយនឹង64 125មានចាំងសាក់ឲ្យបាទបងជំពាក់បានអត់បាទប្អូនទៅទិញនៅ8ហើយថ្ងៃមុនតែបងចង់បានមួយទៀតឲ្យប្រពន្ធបាទជួយបញ្ចុះបន្តិចមកចាំមកជួបសិនមកស្រួលនិយាយគ្នាបាទ Wi-Fi ក៏មានដែរបាទ iPad នឹងប្រើ SIM មក150បាទដាក់ឲ្យខ្ញុំដាក់ខ្ញុំនៅបងដកខ្ញុំនៅបងអញអត់យល់30 V30 មានតែពណ៌ខ្មៅទេ A818 មាន125បាទគុណចានបានទៅលើបងសបាទបងសPUBG លេងហ្គេមបាន V30 លេងបានអូនបានណាបាទអរគុណច្រើនដែលបានជួយជាវ V30 នេះអរគុណអូនអរគុណឲ្យខ្មៅស្អាតបងស្អាតខ្ញុំធ្វើការនៅអង្គរអង្គរគេអេដាអត់ដូចអូអានេះផ្លាស់ផ្លាស់កាមេរ៉ាមកខ្មៅអើនេះហ្មងបាទនេះយកទៅបងតាមដែរយកអែអឺខេនទីណា105កាត់លេខណាកាត់ណាកាត់លេខកាត់ពីរអ្នក105 ពីរអ្នកទេបាទ S10 តម្លៃ400ជាងអឺ7 plus បងម្ដាមប្រើកដៅចិត្តកាមេរ៉ាខ្លាំងណាស់ទៅយក7 plus ម្ដាមប្រើកដៅចិត្តកាមេរ៉ាខ្លាំងណាស់អញមកចឹងចាំមើលស្អែកយកខ្ញុំមើលខ្ញុំឆែកជូនបាទថ្ងៃនេះអឺ Amy Eden អត់ដានសូវសុបាយចិត្តសោះចិត្តសោះអីគេថ្ងៃនេះadmin oh admin okay អត់ទៅសុវ័យចិត្តទេសុវ័យចិត្តតាប៉ុន្តែគាត់អត់ទាន់ស៊ីបាយបងអាណាសោចចេញទេស្មានទេទាន់បាយទឹកទេអូនអើយបងចប់ហើយតើទិញថ្ម7ដាក់ប្រើស្រួលបាទបងតេទៅឥឡូវបានអត់អត់បានទេតេអត់មានអ្នកលើកទេតេទៅគេចុចបិទដែរបាទ V30 ដាក់ហើយបងតោះទៅឥឡូវមកខ្ញុំឥឡូវថ្ងៃនេះខ្ញុំ লাই ឡងមកកេះនេះចុះបាទនេះខ្ញុំ লাই ឡងមកកេះនេះខ្ញុំ লাই ឡងមកកេះនេះណាបងបងមើលហើយខ្ញុំខ្ជិលមកជឿហត់ដឹកទៅដឹកមកចង់ឈួតបាទខ្ញុំ লাই ឡងមកអឺបងណាត្រូវការដាក់លេខខ្ញុំ লাই ឡងហើយបាទ ATC 45ដាក់លេខណានិយាយហើយនិយាយទៀតអត់ដាក់អត់បានទេ45បាទ45សូមមើល SX មាន 75V10 បាទទៅទៀតបាទនេះមានប្រមាណគ្រឿងដែរតែក្រេត A ខ្ញុំលក់តែ50ដុល្លារទេបាទ J7 27ក្រេត A 50ដុល្លារបាទបងខ្ញុំទៅដេកហើយចាំមើលបងឡាយដល់ចប់មិនដេកមិនពូនអីទេឡាយរហូតបាទខ្ញុំដាក់ J7 27 50បងវាយដោបានអត់វាយដោវាយអីវាយដោអញ្ចឹងក្នុង লাই ទេបងមើលតាមហាងខេចាំនិយាយគ្នាទៀតណាបាទដោក៏បានអីក៏បានស្អែកមិននិយាយគ្នាតម្លៃដោតម្លៃទិញខុសគ្នាបងខ្ញុំត្រូវការលក់អត់អីទេប៉ុន្តែខ្ញុំដោក៏ខ្ញុំដោដែរប៉ុន្តែខុសតម្លៃហាងឆេងហ្មង
ba từ lại nông khang một phôn nhom quạt đâu lại nhom cả ban này bên đây từ lại lại những cái lôi sọt vậy chứ ha bọn á không khăng chê em pa hay pa ha từ bìa tai phải ăn vô từ mỏ ai nhỉ hỏi ở đây ba acid plus admin tây bong nôm buông cái đây bây giờ sai bây giờ sai ba em pa đập em pa đập pa đi muốn lụa khay á mà anh đi nhom lụa thau nhom lụa ao tai cái sập là đây em pa năm pa cái sập trời mà em phải ăn năm pa chất phèm cái sập bị hạ tính ba sĩ plus lôi khoa ban ọt ban chào mà chụp sân mau bong ở miền khương là ọt miền iPad iPod thay ở miền thế S và E miền thế bằng nốt đọc ọt nốt đọc miền phẩm môi ở chiêng XO pram rồi bản chẳng tới nó cái pram ọt vô tiết ha sắp là o mình tết ở miền này vô ba ba chẳng tới tiết hai bong à đi mà chơi đấy đấy bà đi sai phải em mỏ bà sai phải em lấy long sao chụp lụa chụp ấy sai phải em bà vi sam sắp lơ đâu sắp bén thay mà vi sam sắp lơ trong từ trong ngầu vi sam sắp lơ thì họ cho ngót từ đâu sắp bén vậy lấy long đi bóng ơi của ai đừng cười nhạc lát là tên hay là kịch đẹp nè ha sắp là em bơ vô ở con trang lũ ra chế tục bà này hai sắp là thế bông hai sắp là bông score nhóm anh nhóm ta mình thấy chất mà cái nhóm lũ ra su hoa chlai sony lũ ở hai ôn bà nốt đọc lỡ bà vô màu tê ở thật hà tinh ở khóa đây bông vô bị kê mà ở phim bà ê bầm bảy đa bầm mùi em bảy đa bầm mùi em bảy đa bầm mùi ní chất pram chất pram em bảy đa bầm mùi sẽ đa bầy toán chất pram bà xong mơ vi xam phần tích bánh mơ tê ôn cái rệt ê bà nhóm dưới ra xa át cứ xa át đấy bò mình xa át em đâu hợp xe anh chùn bê bò mà mơ bà anh chẳng tư hai bò anh ấy ê vùng bấy đọc vùng mùi tớ lại với chất pram nhóm bà anh ấy bò nhóm tớ lẹ khó bà bò nà thổ bà anh thổ bà anh tớ quá bà ê phải ăn đọc vùng mùi miên học sập ôn sai phải ăn anh màn sai phải ăn rèm memory đó xa em phi bò xa em phi chất pram ê vùng bấy đọc vùng mùi nhóm đạm một cái nâng tư muốn tư na tư tắc chưa ba hay nâng em pơ em pơ đâu phải mũi bằng em pơ đâu phải mũi chất sấp là thế bằng chất sấp là ba sam sấp là ở chi sam sấp miên đã lên mà em chưa hiểu ai lụa nơi city mall nâu phải muốn bây ở chiêng vi sam sấp mà đói giờ la và six plus đẹp em miên bằng mà đói sai pram sự vấn plus mà rồi mà pay mà vậy miên mà rồi pay là art ấy cái sự vấn plus miên mà rồi mà pay sân bàn art ô ai mời pay sân nè ơi bò người chào bạn bạn chẳng à và pay chơi mà pay mà pay à chơi mà pay sam pay mà chơi mà pay sam pay thì miên chưa ăn mà không là bong bong chui con trâu chờ nè lụm ong mong là nó lụm trời mai lụa mong này bà chê em pha xa em pha bằng khi nhóm đã trốn nhóm đái cho cái hồ mới đấy bằng bà chê em pha xa em pha chê em pha xa em pha thì nhóm lụa chất pram đấy bà pi po năm buồn chất sạp pram là bà chất sạp pram là lì hai bọn định muốn hai pram đó ở con chan chồng chạp đây mẹ nữa chê em pha tam pơ sắp đây mà mày sẽ ai thấy lôi sò lôi son kê tiên lẹ họp sân nhầm cái tiên bà vi sam sắc pha hai sắp trăm giấy như tiên ở chi xây cầm miên này và iPhone xây cầm miên này bằng mấy vi hai sắp miên bay đôi mà pay bay đôi sam
HS Max có miền này OnePlus ở miền tây OnePlus thì đâu cho OnePlus mà cho thì bởi nhóm chơi lụa bóng ơi kìa bởi kê nó mòn à OnePlus mình tích nó chỉ lụa bởi mình thì tích chỉ lụa ở khóa đấy OnePlus One T G cái OOG ấy đang xây Google ấy đang ơi bóng này lụng lụng tư à toàn đang tập phân nê chứ vì lụa với nhau mà đang tập phân nê kìa mơ không ba miền sim bong bong mó mét mò và bong miền mà trong tình du tài này chừng ảnh cũng xa rồi lối mà ba chân du của đấy bong của đấy iPhone mà đấy chi của đấy ba đi sang phải mua ở con cha bạn chui chiều mua tiền hai bán đây này bạn con cha chui chiều mua tiền vì sang sắp là ba này là sam sắp mùi đấy ở chi ní sam sắp của mùi x buôn rồi mùi mà ọt tọc nhóm sao bà định muốn hai ở khôn tràn bánh thân nam mến nhẹ nhó hình tẹp bánh chồng sẽ kê lúc ta là kê ọt nhẹ nháy hình tẹp bánh em bấy nhóm vô mùi bằng em bấy nạ lụi nạ chất phèm lụa chào mày mẹ anh chứ chất phèm ở khôn vì sam sập vô mùi mình sam plus ở chút ba sam mình sam plus hãy tăng nữa giờ plus món đó vì sam mà cái vô đấy giờ plus đấy không nè ba nhâm cho em ba mùi ok em ba ấy em ba đập mùi em ba đập ram nơi xiêm riệp ở con tràn em ba lần cọt lệ cọt mùi em bao nhiêu hai giờ đi hai chân hai giờ đi hai em bao nhiêu cái tờ chất tập đi giờ không ai đấy ba e thu từ lại mà rồi học làm ba thử về anh lớp rồi phải sân còn lấy sân em cái đấy thế tiện sai chạy tơ hướng ca nghe nếp bong hướng chụp bẹ hướng ấy thời ca ấy xa thời ấy chờ anh hay à, còn một bàn thì bẹ chờ anh em rồi đọng môi bằng chai cho vô môi này à, còn rồi đọng môi đấy có đấy bằng chai nhé ba anh đi tờ sam vào môi đi giờ không ai nữa ấy đã không ai ấy bằng x buồn rồi mùi sam vào môi định môn hai ô lục ta định môn hai lục ta mình thử xoáng tật xoáng ấy sân nhé lục ta định môn chẳng ba x buồn rồi môi sam phẩm môi f phẩm bảy miền ơi à f phẩm bảy mai với nó pê trong lũ hồ mình khơi à pê ở lũ ớt khơi f phẩm bảy trong miền ôi đi ba f phẩm bảy vong mà rồi học pram f phẩm bảy đi mà rồi học pram mong do cương mà set set mà rồi chất pram chắc trong đạo mà đợi chất pram của mọi bông cho lòng nè mà đợi chất pram hai sim pi điện bị chạy chun nè sim pi điện mà đợi chất pram sven plus mà ăn bỏ nè hai con chan sven plus sven plus bông vô mà anh chị sven plus pi ở pat phèm bay ở sam pi ở cái phèm bay ở sam tam a tam tư tam miên hướng ọt ba to hẳn đi từ lại trăm tay mà rồi chất tập ram từ lại tay bằng ở đây nhầm đâu anh sai ui ba chàng trai này đang tầm khơi đánh màn môn kê ba xông từ xa là mỏ ba chàng trai này tầm bàn đánh màn môn kê đấy bằng hơi mà hai còn pu mình nữa rồi ba lươn phong chơi phải chia con chơi phong phần ta tập phê mà vay Facebook đánh on trên game mai on này mình bị chết đây có on này mà tay ngay đi ban môn kê bà giờ hai ơi con chan chơi vòng đây muốn ai vòng tẹt tông à về lôi trong ban mà ờ bị chạy chun toa đi bà về đây về lôi son chân phải mũi cái đấy muốn bảy bảy đón son bay phải mũi sai pram đập pi kho lên nâng cổng đại sọ A bị A còn miên nhóm toàn chất của nhóm miên hay năng AC lịch đá còn miên hay vinh cái này vinh còn miên này
scroll មកខាងក្រោមមកបងឃើញឈ្មោះ ABA ខ្ញុំឃើញឈ្មោះតន់ចិត្តខ្ញុំហើយក៏ឃើញឈ្មោះអឺកណៃវិញខ្ញុំដែរបាទមានអស់ហើយណាលេខវេលុយ True E-money Wing AMK អឺលីហួយណាណៃដាក់មក076កដេ933ដងលេខនឹងមួយមកក៏បាន086យោមួយទៀតបើបងអត់មានខ្សែខាតដាក់ស្មាតមកក៏បានដែរអស់ហើយបងអស់ហើយបាទដក CPU ហើយបាទអូអរគុណណាបាទអរគុណចានបាទ Note 8អរគុណអរគុណចានបាទ M77 តម្លៃ100ដុល្លារវិញសូមបាទបងខ្ញុំចង់បានឲ្យ iPhone តម្លៃ100ដុល្លារវិញសូមដូរយក M7 អូខេអត់អីទេបងអាខោនអាខោន fake មែនគឺដាក់រូបស្អីស្អាតហ្នឹងអាខោនអាខោន fake មែនអូអ្នកសៀមរៀបមកដឹងមកបាទអាខោនសរសៃស្អាតអ្នកអាខោនឃើញមុខវិញកញ្ញាមកទេផ្លោកទេផ្លានបាទតោះទៅទៀតបង11 Pro Max 11 Pro Max 1100ជាង Air 2 memory ប្រមាណ Air 2ខ្ញុំមាន memory 64 128បងយក64 175មាន165ហើយនឹងបងយក185 128ថែមស្រោមបាទខ្សែខ្ញុំទៅយកបាទគេមុនហើយអរគុណចាំបងឆៃអរគុណ A7 A5 មាន75ដុល្លារជុំមកក្រាកំពតតែមចូលសួរហើយអឺលបងរវល់ធ្វើអីហ្នឹងបានទៅមកមើលឡាយមកបន្តិច F9 Plus មានបង265ទេបាទ X មានបង450 Sech Plus មានបង145បាទ 64G 764អត់មានទេបាទ Sech Plus ប្រាប់ហើយហើយបងណាកុំជេរមកបន្តិច A818 មានបង100ជាងដុល្លារទេ Note 9 Note 8 256 200អឺសំទោស64 220បាទ X450 ទេបាទអរគុណច្រើនដែលបងបានគេងមុន Note FE អស់ហើយបងបាទ Note FE A80 អត់មានទេបាទសួស្ដីបងវណ្ណៈនេះក៏កំពុងតែចូលមើលដែរបាទអញ្ចឹងទៅទៀតហើយបាទនេះ55ដុល្លារទេខ្ញុំជឿហ្នឹងបងខ្ញុំទៅបាទអត់មានក្រុមហ៊ុននេះ Seven មានមកហើយហត់មែនតើបងនេះបាទមកខ្ញុំដាក់នេះជូនបង45ដុល្លារទេ45ដុល្លារត្រូវការដាក់លេខ Note 3 Neo 45 Oh my god A5 2015បងមកដាក់លេខមកបងអឺតម្លៃវាតែ50ដុល្លារទេ50ដុល្លារហើយនឹងប្រភេទ X400 បង38ដុល្លារ X410 38មានស្កែនកញ្ចៅដៃ38ដុល្លារទេស្កែនកញ្ចៅដៃស្ដាប់ឲ្យតន់បាទបងអស់នៅ Mini 4 វាសនារោវាសនាដាក់លេខ X256 មាន500ដុល្លារជូនបាទ A8 មិញមិន G16G បង iPad អត់មាន SIM ទេបងបងនៅកំពង់ឆ្នាំងស្អែកកស្អែកជួយទិញមួយទៀតមកសាលាលេខ5ព្រលឹមឡើងខ្ញុំឲ្យអ៊ំម្នាក់យកទៅដាក់ណាអូផ្លេចនឹកឃើញអេនេះបាទនេះ A7 បង A7 2015ផ្លេចដាក់បងអើយសំទោស A715 ខ្ញុំមាន2គ្រឿងអឺមាន4គ្រឿងបងស្អាតទាំង4ខ្ញុំលក់តែ55ដុល្លារទេ A7 2015 55ដុល្លារ 10.5 មានបងប្រអប់370ដុល្លារប្រអប់ខ្ញុំមានណា 10.5 A7 15 55បាទ Full set ស្អាតបាទ120បង Mini 4 128G បាទដាក់លេខមក Mini 4ខ្ញុំយកមួយអឺមានបងមកមកបាទអូខេយកពណ៌ស55ជួយលឿនទៀតណាអរគុណចានបាននៅសល់3ទៀតបងនៅសល់3ទៀតបាទមកលឿនឡើងអស់ឡើយបាទហើយអានេះខ្ញុំលក់ឲ្យតែ55ដុល្លារ on the van 2010បាទ on the van 2010នេះកពុលមុខឲ្យបងកពុលមុខឲ្យតើវ៉ាខាតបានខាត55ដុល្លារ55ដុល្លារ on the van លក់60បងលក់60លក់តែ55ទេបាទខ្ញុំទិញតម្លៃនឹងតម្លៃណាបងផងព្រោះសៀបងរហូតអត់ទេបងគ្រីអរគុណច្រើនទៅយកនៅហាងនិយាយគ្នាអីគេទៀតណានិយាយគ្នាឲ្យហើយ
tự mi ok sai sẽ va sạch apple miền ớt mà vô mà bà ok ở khuôn trang vô bỏ so đây bỏ ngay bà đang đi bỏ bỏ so chún 2 tập làm là này bong nhóm xôm xua bình chạy cao vì cứ nhóm xôm vô hôn á bây à đây cho anh bà xôm iPhone nằm lại mà đôi đô la na bong xôm tô phong đai sở xe chan đón nhóm nơi phân bên trai mà khang sở lá ok chăm thật nhạc thật nông tư à lê nhạc chăng chăng chui bói chui sai bài chui chạy tôm mà phong phong mong phong buông cả là nhóm bật chạy chú nên mà mini for cắt lên ở đất ô ơ hay bà ơ hay ơ mình nhạc mua chết cho chết ơ hay chui good morning nâng mấy chăng good morning nâng thưa ca mong mát mà anh tầm người bị đền do so hai trăm bằng hai mong đã ra hai nên do đây nằm nung pin cọt lấy coi ba chân nhom đã sẽ cái đi ơi ba nhom đã hai sắp là tay bằng chê ba trăm pi pon là phải mồi một môn đi một cái do mà đang ôn là ngồi đây toàn xịt bài không chẳng đủ là dùng mình phun non để hở phong châu tem mong thiết pi bà ấy học buôn miên tê bóng mưa lại bóng dù hai ta toàn bàn tình tê ok ở khuôn trải mấy trải mấy lúc là tập hòa lại trải mấy nhạc xìm liếp lộ sử vụ đọc luôn ở khuôn tràn lộ nơi này chắc xìm liếp mến nông bênh ta chả mấy lộ số bố ở phòn liệp mục ba ní hai ta phải là chun trẻ châu mơ phải pha cái thế là khẻ ban bọc lập mây mà chui lộ tù sạp ba lộ ta hai ta phải là thế bọn ơi nhưng chụp bẹ sân sai sao vì anh hôn bấy thả sai vô mau của bông thông một cách vô phép ta ơi chụp bẹ ấy nâng á ôn nâng á hứng có ba món á bọt phốm tẹt tôn anh ôi chị bẹ ta mình nạ thả ấy bông xem cho em đọc phai chi buôn ở chiêng bông bà complete xem cho bông ok bằng lấy score hay iPad on nơ nơ bông chạm tích bà ta cái bông mà ta cái ha sao là bà iPad không bằng mơ tay cái mà nơi bòi bạc ô nè bòi bạc sao bòi bạc đúng chất chỉ vấn bông ơi bông nơi khai tại ở bàn tê bong tầm lại sạch Apple miên tê bong một miên nhóm phẹt nhóm lùi bong hai ba ta là bong ở ní mà làm sao đến bài của bí tê tê hot á ba ní mà đôi bài pram e thu đại lộ môi chơi thợ bong là chỉ môi lộ tê hoàng ngay bong ơi ba chi sạch âm đấy âm đấy công phở ọt ca đi mà đôi bài pram bong miên á hay iPad này bong nơi xong mà cương tiết bong mà đôi hai sắp là iPad Air thu iPad Air mà đôi hai mua ra đây mà đôi hai cứ ở sim hay mà đôi phải bảy chi bong miền tôi sắp ra card miền là ọt card ọt trong tên chồng miền đó không phải là khôi khôi mà cô lụi chai miền ồn nhưng miền này chai bong này ca vô bà nhóm bàn ọt sai bong à xà rẽ bong xà rẽ nắng ban nữa ổn hả bạn hai bong hay xà rẽ xà đuôi cho bạn này hai sắp mới hai tay bong bà hay nâng là bong trong man iPad Air 2 học số buôn chi là bong thời ca đã lên bà mà đòi học làm chẳng do pin đi chụp được lo bà mà đòi pay pram nắng mà đòi mà pay bong mày ha internet ọt đạp ọt tay ở bàn trắng bông này ra ô vòng bảy plus bông miền miền tam mà rồi ở club bông ơi bông tay tê
ấy cái mà hộp trai bà bay ở đây ôn bàn đã bong màn cầm bôi à thùng rồi phay bảy chi đại gọn mũi nè bong bong làm bố score mỏng này score đấy sam của môi mà sam của môi này nè bong do môi khen người giải đại do bọc này ba ơi bong xong bong xong tù sập môi một ấy chả mệt bán ôn lụ đá nữa iPad này sẽ ăn cái này thúng mây mày ban vậy lên đây bằng thằng mày e vốn đôi cho e thu thay mà do mà mơ sân bón à e vốn e thu sùng khăn chi sùng khăn wifi ban đi nhầm lụa ta sai sao vậy là thế bằng cái đèn thu sai sao vậy là rồi ha sập và ha sập sân có buồn chê rồi khoa chở chở về mà nên bằng thì tụi ban thì khê thì ấy nâng nâng phênh ban tại nhìn ban tại mau người chơi ta sở đấy sở đó ai à ba cái đèn thu bong lụa ai tại sai sở bìa đi ba cái bông tại lụa đâu à ngay nâng lụa ọt ai kì được vẹn ọt bọt đông cắt bần thoi ca chùm vẹn tầm mà lụa ai môi đi được vẹn đá ngay khỏi cái miền tên mộ công khăn mong nhóm sẽ ai kho tự bong ok ôn sẽ mình nè nim mình đôi môn tê nà mình nè nim đôi tê môn tê đã bạn dây lên tê bạn pro miên là six plus cái đấy e không ai gọi miên bong miên họ cho thế bong là nó ở trên này đấy miên này đã thằng ba cái đèn thu nhưng miên pi cái đường mà bong thời cá mà sai thập địa thế sai thập địa nôn bảy pi rồi mà pay bong pi rồi mà pay mà à ní à bong lụa ai thu tới bong sam sập bay rồi là vai xịn bong phốn chỗ tật tinh là na cho một đống chờn chờn ba bảy plus ai miếng rồi phải bảy thế ôn miền ta sập plus bảy plus mẹ học bốn pi hàm mũi bốn nếu học bốn tới bọc mai miền ba xong mơ e thu mạnh compot nô pi nè đó ta miền nè lấy thằng mày ra bong so nữa xa xa nữa hay nâng ở đây đi bong rồi phải làm đi đạo ơi thằng pi bong mà đạo ơi thằng pi nhóm ắt khoan đấy bong ai phải nhóm chở nè lụa mình ở đây bong mà rồi phải làm miền pi đam thì thằng mày thằng pi nữa bong lụa tình hay do sổ lụa ban phèm đó mày phở đây hay tập pi bong phở hay bong giờ lụa kế tinh kế phẹp mà phây phẹp mình bình bong miền Mỹ ăn ăn miền đấy nồn bảy pi rồi mà phây chi sách trong khoa sam sập ọt bàn thế ít mán xua trong cao ít buồn rồi ha sập là ổn sát buồn rồi chật bằng tay không ao chuẩn bị ấy ăn đất luôn bà phụ nhom kích vì môi đông mà bong mà nhom mà lụn chăng bong bà tại sao môi đông của bạn tia lôi pê của bạn khăng mình té là mình bạn thông đấy bong màn manh thì thích tầm lạch ta lụ đông bóng ơi đây môn hai ok ở khốn sam sập đô cho sam bay bàn ở bán ở đấy đi giờ sam bay bên giờ sam sập bên cái bán chẳng sai tệ tôn tới phép kia tới kì vô lấy ca nghe nâng bẩm bay plus bay đời pad bay đời cao ổn xe mắc nhầm nên pi ha bẩm mùi phong mai bóng lụ ai ta bẩm bay rồi mà pay thế ba bẩm bóng pram rồi đập pi bẩm bay rồi pad cho hơi cho mình tên bà khai cái bong tinh iPad rồi ha ban ôn xong tinh khai iPad ở bàn để bong bùa chùm nuôn viên miền iPad mới khai mua iPad mới khai mua nhưng mà ai lộ chun này lộ chun tất khoa hả thầy chun nhau mày bùa iPad nâng cứ bà no hat ok chồng no hat ní Sina no hat ní lùi lọp score cho mở pha thì dẫn bà đôi chút lọp score tinh thủ sạp mạnh tích mến bà score ok sam bay ổn bà bàn tới hai sam sẽ bay rồi là ở con ở đây score đấy bà chi sách từ loại man học tập em mình bay đây đây mình bán đây top đây chân bong mấy bong mình đây top chân bong áp bích nó số ấy à rất
bây giờ bang xô một xa tiết đã sầm nô một xa tiết ôn là chia tay bong sầm bang phần này đấy mưa lên khơi nhé ba bong hạt ăn sao nà na hạt ăn đấy mỏ à anh ấy lụa sam bay đấy mà sam bay sam bằng bay là lụa sam bay sam sầm bay f bằng bay rồi phay sam bay nhé f bằng bay đôi mà phay sam bay hạt cháo mạch khó bà về tam eva bà nhóm chui chat top phong iphone ipad air bong pro hơi eva bong tiền mà khang khổ người sao ôn ở bàn đi tế bong nè bong tiền mà khang khổ và scroll online nữa scroll cho khổ thì rất khơi ôn khơi nhà nha bong mà đi sang rồi bay là khơi nhà lấy tụ sao ôn ba chẳng từ hơi ban từ xa phone mà thằng ngày nãy mình ban là từ Phnom Penh nhóm tinh từ đó hàng tạm đó bọn Ocon bọn niết đi có ô chật đây ba iPad em rồi ha nhóm muốn nâng ban khai ọt AirPods của chọn mình khai thế bông Air thu mình khai ba đi xem xong bảy giờ la bông xem xong bảy giờ la à ơi chi thu thu lại đi xem bảy hay năng à bập hết ba à RG thông đi bỏ RG thông đi lỏ x pram rồi bỏ nè x pram rồi xam sắp bầm bấy giờ là thế ọt miên thế ba ọt miên thế em bầy em phải ứng dồ ca vật bóng bố này có tính còn mình ọt đăng thế bóng có đăng chứ ba nè bóng có đăng thang sở lấy màn màn thích thang nhóm cao con ọt thế nhóm chong xa mới nhóm xa xam bay pi mảnh cơ cho thằng pi ba mẹ có đăng thế nè bỏ Black Shark nó mạch phở thế ôn là nát bong bong vô tha là o vô tha clang vô tha tips ấy nè cầm phu internet cầm phu ấy bong đăng mỏ là anh cầm click bây giờ anh vô mình lụa với kia score thế ôn ba hay là Shark nắng Google Play biết gọn miên thế ôn bây giờ start tới ai chơi thì start tới cứ sửa mẹ em mong game tính đi ôi mà game tính đi ba chất tập đờ la chi sách cho mà làm tiết bong thời ca đã lên chất tập đờ la po so nát sạn cái đấy a ba bong khi ông mật phe khi ông ai chui tinh bong đai ở khôn chán bờ mía ba bong sam bong sôm ở khôn chán ba tri ní cả châu mưa đai và vần nạ sụt dây bà đơ mà nhơi nhiều mùi ở hơi bong ba ní khi nhóm lụa đi chun mũi bằng chê bằng pơ e bằng pơ e bằng bảy pi pon đập bằng bảy e bằng bảy đập bảy ta phải toán mà kêu ba mà kêu ô e bằng mũi chúng tôi e bằng mũi đập bằng bảy bài chơi bóng liên bài về chất sắp bằng bảy là nôn bảy miền là học buôn đây ở miền pi ở miền pi ha bằng mũi hay ở miền rồi phay bảy đây pi đôi mà phay nhóm miền tổng bộ chi sách canon cài thế nhóm ai bong ở đây đây bong lương cầm nại ba thì xây lương là chất sắp bầm bay lá thế e bầm bay đọc bầm bay mà ba chêm pa đầm pa ní cái khăn cái lên do thì sao này đặt kho ba đặt kho ti tàng chất sắp pi là chất sắp pi là từ đây à ôn muốn khăn chơi mà khăn ba chất sắp pi là đã lên mau rồi tha năng chào nhưng ao tan nữa chất sắp pi là ba chất bầm bay ô nhẹ lên vào trăm phung bong pươn xong mơ mộng thì mơ vậy mơ xong mơ mộng pươn đang môi mớt đã hụ sấy đâu châu mơ và pha bong pươn môi mơ nhẹ lên nè đây là anh đi ra phật tài phật ấy nè ô mẹ nhẹ lên sấy nè đi con nhẹ đánh người ta đó nhẹ thầm an ca lụa hô và muông còn nhạc lên guitar đó nhạc thọt hữu chương thọt lụa tù sạp bất chìa lọ mền mẹ đấy là nâng ê sắc chứ bông bông nhạc lên bà chăm phùm đi bất chìa mên tắc đầy đó bà ê bà bấy bì bòn ơ ê bà mùi bì bòn đồng bấy tinh bán thế chất tầm bấy ạ bà ní chất tập bì đấy bông chất tập bì tinh bán đấy bông khó bì mạnh thì tinh A sạch lơ hát ấy bong, anh A sạch a p bong up bay.
ba chi sẽ về bong miên bong là tài lãi rồi học ha thì bị chi sạch sạch môi na lo chieng chi sạch on chi sạch đoạt ha này đại kha tới bong chất thì bị ở bên đây còn ở trong ai bảo anh cho học làm đấy cho chất sắp tới còn bị chát bảo anh đã lấy thế ba ngày môn nhóm ban nhóm bẩm bơ ngày từ ban đăng khó này chơi đây kì nhóm seven day từ ban đăng khó đài anh ấy ghét đó anh vô là hả hả đặt khó mấy hôm qua ngày muốn đặt khó đợi quá khó trời mà mơ sau mơ một thịt em ra em ra ô nè thọ đủ đái nè mình không khó ok là o mình đây profile vậy profile mua ní cứ chọp chất mạnh tích mình tên mà à là bằng anh tên free power bank môi không free power bank môi lúc phim này sẽ ăn mẹn tên không sẽ ăn mẹn tên làm nó quạt bánh thọ thủ cơ nhưng và hai giờ lên nơi kỳ đốm bơm mình kỳ đốm co à đây nè bong bong pro bong thọ nè nè đây hụt phim nè sẽ ăn mẹn tên không ba nhóm xe từ mật phẹp nhóm hỏi chui tinh bong ô ở con tràn chất sắp bằng bánh thì vô hai bóng rồi nếu sao sam bảy ní bông thời ca đã lên sam phòng bảy thời ca đã lên mà p phòng bốn like và nhóm đội thu like đây ngay đi mà nhóm đội ta sai sập là đây p phòng bốn like sai sập trời internet thơ si thế là internet ở đất asmo em mơ đa đấy trời mày vậy rồi mà lọt lọt đến khu đây P bùm bù online lai sai sập hà đây bọn sai sập bìa bọn anh ấy dậy thoáng và P bùm bù online lai ý là hạ là tha nó xua mùi mà nẹ lũ tù sạm mẹ bán qua tù sạm cho bán mẹ hạ là tha nhầm xua tam trọng mà nhầm mưa vào phan tích nhầm mẹ check ấy mấy cái qua tù sạm cho bán mẹ đối chứ mẹ nẹ lũ tù sạm thì mấy cái qua tù sạm cho bán mẹ sai pram sai cho bìa xong tôi sai sắp không cho mấy lóng chanh kia tiết và xong rồi à xa át ở trong phong bóng nhóm mình sơ miền bạc tê ở đây tê bây giờ anh sẽ bóng xam bấy mình khóc niềm mà tê cắt lê bị bên nhạc con nhóm chung ngò là anh lo này nè xam bấy bóng kê người dạy đáy á còn lấy lên mùi biết bán đấy nè kê người dạy đáy phê bằng 4 lái chứ mình phê bằng 4 đấy bóng mà nơi than xua bộ cô chung chung than xua bộ cô lại anh tăng lại nè nhóm tới đó mình lại lên tập phòng bọn than xua bộ cô mình đông nát bọn mình lại ngồi tập mình lại tập thật lẹ ọt chàm đi bọn nhóm tâm tư ngay môn ta thấy cho lòng nát của nhóm tư bộ cô lên tiết đây lòng nát nhóm nát bọn bọn nhóm mà làm thì làm tư đây đây nếu bọn em bà A phải nằm bờ bông, A phải nằm bờ, B phải nằm bờ này lụi thu lại cho bông mà sim pi và chất chấp pram là A pram đập bông bờ sim pi chất pram lụi thạp thạp A phải nằm bờ này cái lục bo bông sim pi A phải nằm bờ sim pi chỉ sách học sắp bàn ăn ăn bàn tê ôn than su bộ ấy nơi có than xua ô có than xua sống tô na và sống tô nhóm ăn khó nhóm mà nơi bộ cô nơi than xua có than xua ở con tràn trăm ngày nay ta lên một bốn câu mà đâu ba lũ oi tài chất chập nam được là thế bọn thật ca đã lên và nhóm clear mà xa nâng hai bà bọn tọp xa đã đa con không ai có than xua thật ấy bọn xong tôi
ra ra không ai suối rồi đó ta ra ra không ai ô ơ vô mùi ở bàn thế cái vô hai ơi ôn cái vô hai hai ơi từ từ đám bọc cái vai ngông ngọt mà có than đây có than su thả đấy bông khó nè an nên mơ lên hủ đi bông nhảy thoáng bạn lên hủ đi hóc sắp bằng bay rồi lại buôn rồi phải thì chai ní bà còn nhóm đang đặt kia cho cứ nhóm đặt hàng này nhóm đặt bà ní lũ ơi tài 25 đô la tê bà 25 nhóm đang đặt kia cho à chất pi ní có mình nói đó bọn à ní thao quá ná bọn chất pi ní chê em bà xàm bà vi xàm sắp mì nọt miên bọn à, lũ ơi thu lại cho bọn vi xàm sắp nơi xò pi cường vi xàm sắp lơ bà lũ ơi mà đôi bằng bấy bọn mà đôi bằng bấy vi xàm sắp lơ mà đôi bằng bầy và anh chẳng nơi xa mà bập hết tiết nè à, bay đi nè nào vô ớt bọn mà bay đi lũ ơi tài bạch pram đi bà bạch vi xam thập lơ tài bạch nó bạch pram hạt cháo cứ chọn xa lo đi tại bài non bong bong xong năm ở mình tụt hơi nơi tại tăng nhóm tinh tăng tới luôn ai bong nhóm miền tăng luôn ai nhóm bọt tăng giờ làn tới luôn chung với ở trên năm muốn nhóm mà tới đây đá mình tay vì từ chép mình đem tay chụp bài à vì giúp cái ban cái chuột mà tới tới bọc cô khó hay bong ba hiện stand tích bị liên lang á mà mình tay chụp bài mình tên tới đạm bài đạm hô bên nhau đừng mong và lầm láng dương mà hô điện lầm láng cả cây cho tràn cả cây lang tràn này phần tay tụ bài chiều xe tay cái lại chậm tray á bà buộc cố tụ bài miền tây bà tay cái lại nó chọc chặt hay ở cặp post miền cái lại mùi tiết cái hai là break say đi bà cái lại nè break say cái nọ bà cái lại nó cứ miền cái lại hai tấc miền tôn miền ấy lên nam côn lên tụ bài bà pai tập ram rồi là thế pem buồn lại mùi mà những chi sạch ban nhom do pi nằng ba ok a con ấy à phải sao bây giờ này cái gì hà pram do sẽ hà pram do là cái buồn giấy mình man mơ hà pram giờ đi mến bông phải pram nụ ok a con chan bác nhom do vi sam sập ngày muộn vi sam sập ngày đầu cho vi sam sắp lập bàn ớt bong hả đầu bàn ớt bàn kho thở tham thôi tham năng bong bàn là bỏ lỏ hay pra tư bong thầm lành công kết trơn bàn nít bát pram bài khăn ông cập bột đông tê bong ớt ê đông tê mình chưa sợ bài đi mẹ đông tê lê bong hà nít hà pram đó nè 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 cái à hai ta ba à linh ba nơi sao ta e pram pi pon đọc pram đi bạn chuyển nguồn việc trang pe nhầm lụm một toàn ở đây chờ nè ba có xôm o con bong bong để ba nhờ chui chiêu và tu sam nông mai nhờ tịnh ba mai nhờ tịnh miên là vậy chun thế và xôm chun po bong bong đại ban tu sơn na từ ngón đi bà từ tu ban sọc của phiền lo bàn chiêu bứt cứ bà cái hai tha bà từ tu ban liệp sơn nang à con công cô xá bà nâng liệp chơi châu bà ở con tam đo mà sầm lạp anh đi hai cái sôm nhà ở bồn của sơn đi chun bà to thật na co thật na co sờ bái đấy bông từ tất từ chẹt sờ bái nè phần này thật na nó viêm miên là cái loại nín tích bông từ xa bê cái bà hô tất bằng bà bà ưng bà hô tất bê khắc mình vì lê ní hô tất cả tất thiên này mà tất đa thì chạy nè ba cái bốt cứ lo chứ cái bông xóm chứ ngay bông nhưng khi nè cái bốt bông hồ cái lái nè cái bốt này thì hồ bàn sao ba anh chăng rồi đấy ba thay đi ở bông phô nè các bất khi nhóm miên mà kẻ điện bàn tay nhóm hót mẹ đến ba xôm ở khôn mà bụng mai bóng phôn mà lượt đáy phí bà phần nóm chun bó bóng phôn nó khôn ông bà phê mai nhờ tích smartphone tiền mà xài sập buồn rất gọt dối cái nọ bà kéo sạch tra này gọt dối chun bó bóng chụp tay tùm nàng lọ khôn vô xá
ទទួលទានកាក់កបនិងសុខសប្បាយជាពិសេសគឺសូមអរគុណមកបងប្អូនដែលតែងតែជួយ share ខ្ញុំបាទជូនពរបងប្អូនមកទទួលបានលាភសំណាងបាទខ្ញុំបាទចែករំលែកសូមសំណូមពរបងប្អូនជួយចែករំលែកបន្ថែមបាទរាល់ការផុសរាល់ការបាទផុសវីដេអូរាល់ការនេះជួយ share ម្នាក់មួយទៅខ្ញុំបាទមិនភ្លេចគុណបងប្អូនទេមិនភ្លេចគុណបងប្អូនទេបាទជួយ share ឲ្យខ្ញុំម្នាក់មួយក៏បានបើសិនជាអាចជាពិសេសគឺរាល់ការផុសផ្សេងផ្សេងឬក៏ line នេះតែម្ដងសូមបងប្អូនជួយបន្តការគ្រប់គ្រងបន្ថែមខ្ញុំគ្មានអ្វីក្រៅពីអំពីមនុស្សហើយអំពីមនុស្សទៀតបាទអំពីមនុស្សហើយអំពីមនុស្សទៀតពីមុនខ្ញុំនឹងព្យាយាមរកវិធីសាសនាល្អៗជូនបងប្អូនបន្ថែមបាទចំពោះតម្លៃឬក៏ការលក់ដូរខុសឆ្គងត្រង់ចំណុចណាឬក៏ខ្ញុំធ្វើកាយវិការមិនសមរម្យឬក៏ខ្ញុំនិយាយរៀងឆ្លើយរៀងអហិភាពរៀងមិនគួរសមជូនបងប្អូនសូមបងប្អូនជួយខន្តីអភ័យទោសពីសំណាក់ខ្ញុំបាទម្ចាស់ហាងតัวបាទនឹងសូមទោសបងប្អូនជាពិសេសគឺបងប្អូនស្រីខ្ញុំនិងប្រពន្ធខ្ញុំគ្រួសារខ្ញុំបាទនឹងបងប្អូនខ្ញុំប្រុសនេះបើសិនជានិយាយទៅមិនគួរសមមិនរាក់ទាក់ឬក៏អ្នកដឹកសូមបងប្អូនបាទខមមិនមកមិនតិចមកអាចលេខមិនតិចបាទគឺ086 451212និង076 9983ដងខ្ញុំបាទនឹងណែនាំគាត់បន្ថែមបាទបើសិនជាក្រុមការងារខុសឆ្គងត្រង់ចំណុចណាបងអាចដាក់មិនអាចជួយខ្ញុំថាខ្ញុំបានគ្រប់ពេលវេលាគឺលេខ2ខ្សែនេះខមមកជាពិសេសគឺខ្ញុំមកផ្ទាល់បើសិនជាខ្ញុំខុសឬក៏ខ្ញុំមិនគួរសមខ្ញុំសូមលើកដៃ2បាទសូមអភ័យទោសបងតែម្ដងបើសិនជាអាចអធិស្ឋានខ្ញុំផងបាទខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងទេដែលជូនទៅបងទាំងអស់គ្នាជូនពរបងទាំងអស់គ្នាបាទជួបតែសំណាងល្អនិងបាទគ្រប់ពេលវេលារាត្រីទាំងអស់បាទអញ្ចឹងខ្ញុំបាទមិនតិចសូមអរគុណសូមជម្រាបលាឆ្លងអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នានៅថ្ងៃស្អែក